Here we go. Another one. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. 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 Gat wec dual. Ram kɛl kɛ gat Burcär. Burcär, Burcär. Jɛn a lɔ nuɔrɛ lip. Ka cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ, Kiir. Jɛn a ki nuɔrɛ lip. One love. Gat dee jakɛ. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Gɛl raan. Jɛn a Bul nuɔrɛ lip. Kanɛn ti naath. Tuna lɛ kueth. Yes. Tuna lɛ kueth. True. When. Päri na kueth baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. When. Päri na kueth baŋ. Gat ki dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat ki dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat ki dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat ki kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, ci kɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn, päri na kueth baŋ. One love. Gat Mundɔŋ. Yeah. Gat ki dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat ki dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat ki dee kärɔɔdun. Gat ki kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, ci kɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn, päri na kueth baŋ. Laŋ nyaa. Gat ki dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. Gat wi̱i̱ dual. Ram kɛl kɛ gat Burcär. Burcär, Burcär. Jɛn a lɔ nuɔrɛ lip. Ka cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ. Jɛn a ki nuɔrɛ lip. Gat dee jakɛ. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Laŋ nyaa. Jɛn a Bul nuɔrɛ lip. Bul Gɔaa. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Inɛ wɛn. Päri na diaal baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Inɛ wɛn. An thuɔ̱r malɛ, kar an thuɔ̱r malɛ la lo̱l nɛn bi luɔcdiɛn gɔaa. Ɣöö bul pänaal, ɣöö bul pänaal, bul ɣöö cieŋ mɔ, ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ wiaa bath mi cekdun jiääk, cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣöö gɛ̈m ɛ ku. Cuɔl cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn lɔar bi gaat kɔn na baaŋ. Muc kuɔthdan mi gɛc ɛ päl bia wä nyään. Cuɔl päl gaat muɔ̱ɔ̱n ɛ niɛn täämɛ bɛ rɛth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yiëë. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ. Kar ɛn bul malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔl bul päl naath, cuɔl bul päl naath, ɛ bul ɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth bi ma gudua. Muk a bath bi tëëkdun jiääk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ ŋa̱n ɣä gɛ̈m ɛ kuuny. Cuɔr cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔar bi gaat kɔn a na baaŋ. Muc buɔthdan mi wiac ɛ päl bia wä niään. Cuɔr päl gaat nuäär ɛ niɛn täämɛ bɛ rɛth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yiëë. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ. Kar ɛn bul malɛ. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul pänaal, cuɔr bul pänaal, ɛ bul ɔ cieŋ nuäär, ciaaŋdan bɛ lɔth bi ma gudua. Mɛ wiaa bath bi tëëkdun jiääk, cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛ̈m ɛ ku. Cuɔr a cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔar bi gaat kɔn a na baaŋ. Muc buɔthdan mi wiac ɛ päl bia wä niään. Cuɔr a päl gaat nuäär ɛ niɛn täämɛ bɛ rɛth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yiëë. Kar yi kuɔ̱r ɛ wi̱i̱. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Tëë ci ɣöö cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Ɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l Israel. Tha̱a̱ŋ jiath li̱i̱l i̱ diaal cɛ wi̱i̱ ti ba dhɔɔr. Tha̱a̱ŋ run ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛɛr bä tɔŋ. Kar yi kuäär ɛ wi̱i̱. Ci bo̱o̱th ɛ wi̱i̱ dee ci ɣöö cɛ wi̱i̱ kä duŋ dee ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ɛ mun mi Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l Israel. Tha̱a̱ŋ jiath li̱i̱l i̱ diaal cɛ wi̱i̱ ti ba dhɔɔr. Tha̱a̱ŋ run ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛɛr bä tɔŋ. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Ci kuäär ɛ wi̱i̱ dee ci ɣöö cɛ wi̱i̱ kä duŋ dee ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ɛ mun mi Kuoth ɛ lɛy. Cɛ päl ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛl rum cɛ wec kan i̱ ruɛl. Ca jiath riey ni run jiath cɛ wi̱c ci ba dɔɔk. Ca rum ni bi luäŋ ni gan man diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi cäŋ wee liɛt. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee naar ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee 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 la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Kɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ yi nu päl ŋɔaŋ bia thola. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee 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 la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ yi nu päl ŋɔaŋ bia thola. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee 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 la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ yi nu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc munda. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc rola. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ yi nu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ bä luc dhɔra. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ yi nu päl ŋɔaŋ bia thola. An thuɔ̱ɔ̱r ma. Mɛn den la ni cärä. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn lɔc kɛl-a cär ruac. So mɛn den la ni cärä. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn lɔc cäwa cär ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cni kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la̱t ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu i̱ cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wä di diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ni tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Mɛn den a la ni cärä. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee nhök luɔy cäwa cär ruac. So mɛn den a la ni cärä dan. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee lamɛ kuth ɣöö wä nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni ɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la̱t ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wet ɛ tin. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni wan ni tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ diɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, cɛ ŋuaŋ ɛ ci lia̱a̱ camiɛth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛn ni pi̱th kani ti cän ɛ puɔ̱ɔ̱r in go̱r. Kɛ nhɔk kɔn ni run kɛ län ɛ bɛn ji̱ caŋ ɛ wal piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛ rɔ. Ɣöö nhiam mi duŋɛni mi thuliath thilɛ Nuäär mi den ɛ lan ni jɛ rɔ. Ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ mi gɔɔydan ben ni kä kɔn mi den ɛ lan ni jɛ rɔɔdan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liaamɛ ku thuɔ̱ɔ̱ wun Nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱a̱cni kä cɔl kɔn nanas ni tha̱a̱ŋni. Jäl kɔn duɔ̱mni ciaŋ mi ci jiäk kä luk kɔn nɛy tin lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɔw wi̱c Nuäär i̱ tëëk ŋɔak diaal mi cam go̱o̱r jɛn tur ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ kɔr ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɔw wi̱c Nuäär i̱ tëëk ruëëc diaal ɛ mi däk ɛ tit kiɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ thilɛ gua̱m mi ca cɔ̱ŋ wɛt diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c ji̱ rɔl ɛ kä län ɛ biɛl thukɛ. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ ci ŋuaŋ ɛ ca ciɛndan. Ko ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thu. Lɛn buɔ̱m nhɔk kä lɔn. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ buak cäŋ kɛ wädär kɛ tam ti thi̱n nɔ, ɛn thiaŋni banɛ tekɛ show mi tɔt dɔ̱ŋ ruacni ɣän ram go̱r ben yɔ bɛ ben, banɛ ɣɔn kɛ 1.5 hour ki 2, and then kɛ cɛ go̱r banɛ naŋ kɛ midnight ku tɛ nɛ la dɔ̱ŋ mal tɔɔc, kiɛ cɛ go̱r banɛ gaŋ piny kɛ show, thiaŋ dɔ̱ŋ ruacni nɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn topic mɔ. Jɛn ci nɛn cɛ gɔr kɛ English, and then bi cu kuɛn, and mi go̱o̱r ben yɔ bi cu ben. Kä ba lat kɛ thok nath. Mi kä ci thok nath kä ci jɛn Nuɛr, go̱o̱r bi riɛt yɔ, welcome. Kä mi jɛn Nuɛr bɔ, kä go̱o̱r ti kɛ time kɛ wut ni bi ruac thin kɛ topic dɔŋ ca gɔr, ba lat right now. You are highly welcome, kɛ wut ni bi ben join. All right? Kä manɛ lat kɛ thok nath. Pɛri feed nyɔk. Ca thiaŋ di. Ɛn ci kɔn thiaŋ gɔ. Alo, before the topic, alo, ŋäc kɔn, nɛ kɔn ka rɛy ci kɛ Sudan, kɛ kor di̱i̱t lo̱k thok. Kor Sudanese kɛ rɔ̱diɛn. Ci nɛ ni ŋuan ci kɛ displace, te kä North Sudan, ci kɛ ben kä South. Kɛ nɛ dɔŋ ci ran lar cɛn bä wä, ku thil gua bä thin dɔŋ kor bä rɔ kap cuɔ̱ŋ. So nɛ kɔn ti kɛ critical condition, ɛn ran ŋäc jɛ kɔn dial ŋäc kɔn, but nyɛn wur nɛ, leadership ni Nuɛri guänh kɔn dial luek kuth ni, ɛn ni ti rɔ̱diɛn unite, ti rɔ̱diɛn organize, kɛ wur nɛ lɛt kɛn duɔr mi, i community. Ɛt jɛn tam la yo yoth kɛ jɛ kuni ba na jak yo mi ci ran yɔr kɛ go̱r yo kɛ ji̱ kɛ tëë Sudan cɛ kany ni jɛ jäŋ ni 50, jäŋ ni 15, $10 ŋuan kɛ thil ni kɛ jäŋ ni $1 thil ni guath mi. Ci jiök kɛ kɛ ci an lim ni yɛ kuni dɔŋ tëë kɛ duɔr dɔŋ bɛ rɛ kulɛ rep. Transportation kɛn kuan dan cam kɛ dɔŋ tëë kɛ kuɛl mi dɔŋ dan kay raar kɛ Sudan ni nɛn city. Deri jiɛn di lo̱c ni dhɔrun kä South Sudan. So mi ci ran a go̱r kun nɛ cɛ request kɛ ran thiec kɔn diaal ti kɔn kɛ trend kä social media mocɛ kɛ diaal. Cuc nɛ kɔn gaat kä kiɛ find the good transportation. You have to do that. Ala wur nɛ a very important kä kɔn diaal. A jɛn luɔk la go̱r kɛ community mi cɛ ti kɛ riɛk kɛ nɛ location. Responsibility kä nɛy ni dɔ̱ŋ tekɛ lät kɛ run bi lɛ tuɔɔk bä yɛn nɛy thil lät, nɛy tekɛ lät bial thil lät kä nɛy ni kulɛ cuc dɔ̱ŋ bi raan opportunity jek bi na rɔ luɔk nɛy ni ŋuan dɔ̱ŋ jɛ bä ram kɛl. So luɔk na rɔ̱diɛn la bi di na luɔk kä run ba ilɔ luɔk. So please, leadership ni Nuɛri luɔk kuth ni kɔn diaal tin la tekɛ fal kɛ every Sunday. Yio̱w mucni diaal tin ca tɔ̱ luee kuthni dee kɛ ka̱m raar kɛn diaal dee kɛ jak nɛy ɛ tɔni kiɛ dee na jak ti ji̱ luee kuthni dee kɛ wä community organization ni dee kɛ dee yio̱w dee kɛ thol. Dee na wä kä Ethiopia kiɛ Sudan kiɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee kɛ luɔk thi̱n. Nɛmɛ jɛn wee la lat kɛ wunɛ ba community ba luɔk nɛ kɔn cuc kɛ to death ci cuɔ̱ny mi gɔaa kɛ wecɛ kuk la tek thi̱n. Bi but kɛ lat dɔ̱ŋ bi beni wä lak kɛ nɔ bi wä lɛt kɛ agriculture cɛ thil. So ɛ too much ba very very critical loŋ bi na liw bi na wä ni muth ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ bi na wä thi̱n. So yɛn ci ŋa̱c ca ni ŋuan ca näk bä kä kɔn kɛ jɛn dee mɛy ni dɔ̱ŋ yiëë jalam ni kɛ rɔɔdiɛn kä Sudan. Kɛ ni kɔn ci jalam ni ŋuan thi̱n ŋuan ni ca. Yiëë kɛ rɔɔdiɛn kɛn ji̱ Sudan kɛ rɔɔdiɛn kɛ political situation ni kɛn go̱r ni bi wi̱diɛn transform kɛ wee go̱r kɛn. So wi̱na la ti jɛn kä mi ci riɛk tuɔɔk gua̱a̱th in wee thi̱n very very important. Very important all the time. Yeah, particularly yɛn i̱ lat yɛn kualu kuthni. Ɛn ram mi lɛt kɛ kui̱ ko̱o̱n nɛ ku ran Nuɔri, you have to contact people in the Sudan. Ram kɛl go̱r lo̱k kä ji̱ kä ɣöö cɛ ji̱ yɔt kä, you have to send money. Cɛ go̱r ba in social media all the time. Ci na ca na lo̱k. So you have to talk social media kä bi na lo̱k. Kɛ sometimes ca kɔn ŋa̱c kɔn idia tin di rani thiecɛ mɔcɛ kɛ mɔc puɔ̱n kɛ mɛn ni mɔcɛ kɛ yot ti 20, please cuɔc jɛ kɔn gaat kɛ kɛn go̱r transportation. Tak kɛ lɛth mi go̱r ni $50 kɛ rɔ̱diɛn, please mi diaal luɔk tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal. Mi ci ran you are like this. Bi ŋa̱c thuɔ̱k la jɔɔc kä dee ruac ran. Kɛ ran mi ruac kɛ kui̱ duel gɔ̱r kɛ all the time, please di luɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Luɔk ni na kɛ rol nɛ kɔn cuc kɛ lɔŋ ko̱r ci mɛ ci tuɔk kä South Sudan mɛ ti thin kuɛ continue cɛ kɔn damage kɔn Nuɛri. Alo ko kɔn tɛ kua target ni kɔn. So mi ci rek lo tuɔk kä Sudan bi cuc Nuɛr bɛ rɔ rep alɔŋ alɔŋ even more. Alɔŋ even more. So ni mɔ jɛn information dɔŋ dee lar kɔn, banɛ wä kä topic dan lat kɔn ɛ thiani kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛni diaal. Wee di yɛn diaal cia ker yɛn ji̱ Europe. All right, ji̱ Africa cia ker. All right, welcome. Cɛ nɛ ku ca yɛn nɛn tam tɛn i̱ ci ruac ti cɛ, I mean, ti ker ti guic kɛ show. Cɛ gua ko cia ker ɛn tam mɛ bɛn bä ruac kɛ the so-called ti election mi bɔrɔt kä South Sudan. Jɛn ci topic in SPLM is an Al Qaeda of South Sudan. Who will vote for criminal party? Can there be an election without government in South Sudan? So kuɛn ni min cä gɔr la topic dä min cä gɔr kɛ English jɛn kuɛn. Alo ŋäc kɔn SPLM political party min te kä South Sudan. Ɛ jɛn the Al Qaeda of South Sudan. Ŋäc ji̱ Al Qaeda gua̱a̱th ɛ tuɔɔk thin mɛ bäkɛ US bäkɛ näk naath ɛ bɛr kɔn mɛn tamɛ ka thin näk naath. Ca kua̱rkiɛn mi ŋuan ca kɛ näk ŋot kɛ bä kɛn new leadership kɛn rɛl kɛn col cot kɛ rɔ̱diɛn piny ji̱ kɛn nyuɔth ŋot näk naath. Ɛ jɛn the same, the so-called SPLM as the political party, Al Qaeda of South Sudanese. Ku näk South Sudanese ku dup ti goal. Näk buɔth ku thilɛ lɛt. Okay. Wee näk na rɔ jɛ mac na rɔ̱diɛn ku ci ŋɔak ci kɛ rɔŋ. And then mi ti kɛ yio̱w kiɛ mi ti kɛ kuän ba yi mac ni ti kɛ mɛc ti go̱o̱r kuän. Whether bikɛ kam bɛl ku kiɛ yio̱w ku diaal kiɛ ɣɔɔk ku ti ni kɛn thiec kɛ wee or bi li̱w. And then sometimes bi jiökni kɛ naŋ kɛ kɛ din tek kɛ bi rɔ lɛ di kä ithar kiɛ thar kɛ jɛ bi rɔ lɛ jek. Okay, ci la ni nɛ cɛn bɛ kam ji̱ and then ba yi näk kɛn jɛ näk na rɔ kɛ Juba. A liŋ luc na rɔ̱diɛn every state, every county näk na rɔ̱diɛn. Because thilɛ government mi tekɛ South Sudan. Ji̱ SPLM tini ci kɔn Nuɛri kukɛ campaign pa mostly kɛ rɛy Ji̱kɛny kɛ rɛy Lɔɔkä, maybe kä Pangak, kɛ Pangak bä cä kɛ nɛn thin. Many Bentiu Western Nuer, hopefully, maybe they are campaigning. Kɛn gaat Nuɛri tin ca wat kiɛn näk SPLM, Salva Kiir ku campaign ni kɛn ni bi Salva Kiir i̱ ba kuäär bi na bööt kɛ jɛ ci ri muc kɛ red uniform, symbol of killing, ko any red uniform a symbol of killing. Blood. Without shame. A thop puc. Kiɛ kui̱c ŋɔaani mi kän mɛnɛ ti Nuɛr ti campaign ni kɛn kɛ Salva Kiir ba i̱ bi na bööt kɛ jɛ. La Nuɛr community ku campaign in kɛ Salva Kiir i̱ bi na bööt kɛ jɛ. I̱ SPLA wee yɛ against who? Yɛn gaat Nuääri tin kulɛ campaign rɛy Jikäny, rɛy Lɔɔkä, rɛy Fangak, maybe Western Nuer. SPLM the only political party Salva Kiir jɛn bi win, jɛn bi na bööt kɛ jɛ mɔ. Ala bi yɛn campaign bi bööni yɛn kɛ yɛ, yɛn cuɛ tin ca moc kɛ lat Salva Kiir ku kɛ nɛy diaal tekɛ UNMISS kä South Sudan tin cieŋ kä refugee camp outside the country. Do you think they kɛ bööt kɛ Salva Kiir? Mi ci yio̱w yɛ convert. Cɛ lɔcdun convert, braindun cɛ convert. And that's it. Wi̱i̱ yɛn Salva Kiir jɛn the only way to go. Do you think the rest of the Nuer tin cieŋ kä UNMISS kä South Sudan kɛ kui̱ Salva Kiir ca wat kiɛn nɛ ca juɔc thi̱n? Do you think they kɛ bööt kɛ Salva Kiir? Gat kac mɛ bo̱r cɛ gɔaa. Where in the world the killer mi nɛn ni cɛ Nuääri single out kɛ duŋ South Sudan? Cɛ nɛy ti ŋuan kä kɔn cɛ kɛ single out, cɛ kɛ näk. Door to door killing kä Juba. Wi̱i̱ dun ruec kä jɛ. Kɛ näk Nuääri kä Malakal. Anywhere mi ca, any city kä South Sudan ya Nuääri jek ba näk. Any Nuäär mi tekɛ ku system support kä ca guic ala wee Nuäär ba luc. Ku yɛlɛ campaign ni Salva Kiir bi na bööt kɛ jɛ. For what? Bööt na jɛ kɛ ŋu? Ku bä ni kiɛn nyɔk näk. Mi cɛ appointed on people, a cik people tin kulɛ cuc bööt kɛ bööt yɛ tɔni. An kua campaign kɛ la kɛ kui̱dun kɛ ro̱o̱dun kɛ yɛn nhɔk yɛn Salva Kiir bia bööt kɛ ro̱o̱dun. Ji̱ ka̱n ni diaal tini, do you think dee kɛ bööt kɛ Salva Kiir? Nɛmɛ ciɛ buar. Mi ku yi kɔn Junub wä ku Nuäär lɛ campaign kä social media kä television kɛ uniform mi rɛt. Ku kɛn puaŋ ni Salva Kiir kɛn idial riwdiɛn dial campaign riwdiɛn dial kɛn idial ka idial medan kun ni Salva Kiir cɛ Nuäär na. Ɛn tam ci lɔ mɔ U-turn nyɔk kɛ kui̱ ku ci ran yio̱k kɛ jek. Ca lɔcdu kɔk kɛnɛ braindu ci lo̱c jɔk. And then ɛ ji̱n bi na bööt kɛ Salva Kiir. Karɛ. Lɔc Nuäärɛ wala dee kuɛn rolan tëëkɛ luɔt. Ca ran ca jal a dak kɛ kuɛn. Kä thil jal mi dee mi thiec kɛ wun nɛ i̱ go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱r. Ko jal cɛ dee la thiec ko bi ko la jal kɛn wä ca jal dee la thiec i̱ go̱o̱rä nuŋu kɛ la ni li̱th ni mɛ ŋu go̱o̱rä mi bi cam. Ŋa̱ckɛ jɛ jal jal kɛ rɔa jal jal ba cɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ dhɔr ɛmɛ and then bɛ dhil mi̱th ba kuɛn dhil thal thil wun nɛ ba la thiec i̱ go̱o̱rä kuɛn ŋu. Ɛn kuɛn la mɛ la thal kɛ jal ŋäc kɔn. Ba ka̱m jɛ. Ɛn cɛ ɣer ku nɛ cɛ riaŋ gua ba thin cɛ riaŋ ɔkɛ thil riɛk ba la tɔ̱ run bi run aŋ ba la ka̱m jɛ. Kiɛ ba la thal kuɛn diɛn mi lɛ lɛ. Kuɛn thil ɛ luɔt ro̱l Nuääri. Ca Nuäär kɔk kɛ kuɛn. Nuäär kɔk nɛ kɛ kiɛn kɛ kuɛn bɛ kɛ nööŋ kɛ kuɛn bikɛ bi cieŋ a jɛn ku kɔl ŋuan ku bi raan ɣöönh ba bi ka̱m ti nyi ŋuan cɛ lɛ luɔc jɔk kɛ thil ikɛ dhɔr yɛn kɛ culture yɛn. Ɛn 21st century mɛ dee na cieny mɛ dee lɔc nath cieny kɛnɛ ŋɛth nath bi na ba nhɔk ni ram mɛn ci Nuääri nɛk. Cɛ gaat ti nyi ŋuan cɛ kɛ nɛk kɛ nɛy diaal tekɛ UNMISS kɛn diaal cikɛ traumatize. Mi ci Riɛk Macar wä kɛn ruacɛ cɛ lat kɛ kɛn ruacɛ kɛn lat kɛn kɛ yɛn liŋ ruacɛ jiäkädan. Ɛn lɔ ɛn gek kal mɛ kɛ liw kɛn ŋuɛn diaal gaat diaal mɛn diaal dɔŋ diaal ci nɛ kɛ kuny guɔ. Ca lä ni yɛn nɛ diaal jɛ Riɛk Macar ti kɛn mɛ kɛn jiɛ kal kɛ UNMISS. Gaat diaal cikɛ ci nɛ kɛ kuny jiɛ kal. Ŋa näk ɛmɛ ci ji̱n the system SPLM ci Salva Kiir näk ɛn gaat Nuɛri. Min dee Nuɛr campaign kɛ Salva Kiir ba kuäär. Salva Kiir ni kɛ pɛth dee kɛn ma kuäär kan ma pany kɛ election. Ɛn ran am te brain ŋɛy. Thilɛ cäŋ mi dee ran lar kuany jɛ kɛ cäŋ mɛ kä pay mɛ kɛ election. Mi ci ran lar ɛ kac. Thilɛ election mi ca mi lat kä South Sudan in anywhere. Trump ca min kuany whether a governor, a county commissioner, a state MP kiɛ the so-called federal MP. Thilɛ ram ca min kuany kɛ election. Anything mi ci nɛn through the so-called SSTV kiɛ corruption TV, a presidential decree, corruption decree. authoritarian system. Nɛy ti jiäk ti ca ŋäc kɛ community kä state ni kä ka̱n ni ba kä kuany. Kɛ ɣöö kɛ kual yio̱w. Thil insecure mi kɛn improve, thil lät ku kɛn create. Ca na protect, ba na bɛ näk ɛ jɛ bɛ, they are not even showing up. And then yio̱w mi ci ciöt nɛn kä television, bi la rɔ thank God. Thank you, Mister President. Kɛ ɣöö ci riaŋ through looting. Kɛ ɣöö jɛn the only way kɛ ɣöö mi ca ji̱ kuany duŋni riaŋ. Kɛ ɣöö wi̱i̱ kual yio̱w tin, kɛ ɣöö yio̱w department tin a kam ji̱ wi̱i̱ kual likɛ. And then dee ran lat Salva Kiir wun gɔr. Just kɛ wun ne cɛ lɔcdu kɛnɛ brain di cɛ kɛ kɔk. Kɛ ɣöö thilɛ wec di thilɛ, ɛ ram mi kun Salva Kiir support. Any Nuäär. Any thok duël adiɛn kä South Sudan. Ram mi ku Salva Kiir support either ku maar kɛ jɛ, ci jɛ appointed ku ci riaŋ through looting. Thilɛ reason mi dee ran explain other than this. Thilɛ jɛ. Ku bi ŋa̱c South Sudan thilɛ government. There is no government kä South Sudan mi dee ku lar ba ran kuany kɛ election. Ku there is no government, which means there is no constitution. Mi thilɛ constitution in the country, there is no government. Ci jɛn kun a la yieth kɛ jɛ ku the system ba establish kɛ 2013 ku ba SPLM ba transform a la political party kɛn a look. Bi na jiɛn kä bush mentality, and then bi na ben kä the system, how to govern ourselves, how to structure a system mi ba cɔl constitution. Ci kɛn a go̱r. La ko̱ŋ ni na cɛŋ a meeting SPLM wee yɛ. Kun a again who? Kä ji̱ ko̱ thuɔ̱k. Nɔmɔ ɛ wee ɛ yieth kɛ na kɛ gua̱n tɛɛr mëë ti na mëë ŋun na la rebel. Mi ci na independent state. Thilɛ mi cɔal wee yɛ mi go̱o̱r kɛ. SPLM wee yɛ, ŋu wee yɛ, ŋak wee yɛ, all this nonsense wee yɛ. Ko̱r cɛ thuɔ̱k, we don't need no wee yɛ. Ŋi̱i̱c jɛ wee yɛ ciɛ cak SPLM. Mi tëk ni diaal yuɔth yɛ yi Cuba, yuɔth yɛ Congo. Uganda, rebel tëk Uganda mɛni Congo, ɛ wee ɛ duŋ nɛn ɛ nyuŋuan. Ɛ duŋ ko̱r, mi ci ko̱r thuɔ̱k again who? Cäŋ ɛ part, cäŋ ɛ meeting mi tɔt, SPLM wee yɛ. Again who? Kä ci ko̱r thuɔ̱k. Mi ɛ political party, mi jɛ lar ɛ SPLM mi wi̱i̱ yɛn ɛ political party. Cɛ fail during the war. Cɛ fail after the war. Thilɛ mi ca achieve for the people of South Sudan, SPLM. Again, the division, ɛn ku division create kä South Sudanese, ɛn ci na loc kä riɛk. Cɛ tribalism ca rep, corruption jɛ number one, cɛ tuɔɔk after independent, ti naak jɛ ni kä bush 1983, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 89, 90, you need those years. It's all about corruption. Mëë cik nak rep ji̱ kɛm. A jɛn gua̱a̱k ku kɛn corruption tok thi̱n. Ɣöö bia cueer ben, ŋäc ba cueer lɛ, jɛn cueer di, jɛn gua̱a̱k tuɔk kɛn thi̱n. Kɛn idial ci jek tini ɛn head department ɛn this. Kɛ cueer ni during the bush. Ci kɛn pay tuɔk after the war. Kɛn kɛ master kä looting. That's why ci kɛn wec dee establish la wec da wec mi gɔaa. Kɛn ka nuɛ ya an moc kɛ UDP 2000 bɛ wec ciɛ mɛk. Ba yɛ moc kɛ 10,000 bɛ wec ciɛ mɛk. Ba yɛ moc kɛ one dɔŋ bi ram kɛl 1 million jek bɛ wec dɔŋ ciɛ mɛk. Those yio̱w kɛ meaningless. Community dun mɛ la the condition of system cool yɛ youth ko kuɛl kɔk bɛ dun cool destroy. Wana campaign kɛ Salva Kiir ba kuany. Cɛ kɛ ni Junub cɛ kɔn bä dhɔl. Salva Kiir den wɛm de, den wɛm de tekɛ brain derɛ campaign kɛ jɛ ku nɛ ba, nɛ bi na bööt kɛ jɛ. Mɛn kulɛ gɔaa kɛ jɛ, mɛn gɔaa kɛ jɛ kɛ wä di. Gat nuɔ̱ɔ̱r diaal te buɔ̱m buɔ̱m ciɛ nɛk jɛn. Dhol nuɔ̱ɔ̱r yi ŋuan mi a nuɔ̱ɔ̱r jɔc raar kɛ Juba ciɛ kɛ ka̱n ka̱n. Yio̱w nuɔ̱ɔ̱r te kɛ jiɛ bɛŋ ca nam. Kä banking system kä South Sudan ca kɛ nam. Thol biɛl nuɔ̱ɔ̱r ka̱n a tuuk a naŋ tha̱a̱n inaŋ ni bɛr kɛ thɛɛr. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ruëëc. Tɔ̱tɔ̱ dee ruëëc. Mi ca lɛt kä thok duëël ce̱tkɛ kɔn. Do you think ni mɛ political? Mi ci ko̱r ɛm kä city kɛ ku yieth naath gurupni. Dee target ni one community kiɛ dee go̱r ni den nɔŋ dee kɛ tekɛ issue. Ɛŋa a thok duël ɛŋa ni a näk tɔni ce̱tkɛ kɔn. Ka̱n lat in cɛ nɛn Riɛk Macar jɛ kulat. Which mean ci Nuɛri kulat jɛn kual näk naath. Ca ji̱ jɛ kɛ hotel ba ji̱ näk. Ci ruac kɛ thok Nuɛri ba ji̱ näk. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ruëc. Kɛ ɣöö ba lɔcdu kɛnɛ bi duenydu ba kɔk ɛ yio̱w ba imɛ yio̱w di ŋuan bi wi̱cdu cu ruëc kɛ ɣöö yio̱w ŋuan kɛ lo̱ŋ bi kɔk ɛ duel la bi tekɛ business. Wow. That's a lot of money, Mr. President, thank you. That's it. Wi̱cdu kulɛ ci rɔ kuth cieny. Wi̱cdu ci rɔ cieny kɛ tam kɛ movement mɔ kɛ ɣöö yio̱w ŋuan cikɛ nɛn. Lot of money. Ci wi̱cdu ruëc. Ka bi duenydu a kɔk kɛ lɔcdu bi cu ruac jɔɔr. Yio̱w kɔak kɛn bi duenydu kɛn lɔcdu bi cu ruac jɔɔr. Ko̱o̱mi ca ji̱ moc kɛ yio̱w di ŋuan bi lɔcdu bi lat kɛɛliw. Jɛn kual go̱r ram mi jäl kɛ yio̱w. That's why jɛ kun Nuɛr campaign jɛ mɛ lath kɛ kun a dress up kɛ red uniform. SPLA oyee. Ca nɛn Fangak. SPLA oyee rɛy Ji̱kɛny. SPLA oyee rɛy Lɔk. SPLA oyee. SPLM tëëk against the Nuer community. Whether ku support bɛ yɛn näk cikɛ Nuer la nak ni ciaŋ kɛ ji̱ SPLM kɛn kɛ mi keny dɔɔ nak ju lɔ yɛ kɛ nak just kɛ Nuer, they don't care. Ti kɛɛl kɔ bakɛ yɛn näk. Ti ka gen kɔ bakɛ yɛn näk. Nuɛr mi tekɛ brain cɛ dee mi campaign i̱ Salva Kiir bi na bööt kɛ jɛ kɛ kui̱ ku cɛ ji̱ ca lɔcdu kɔk kɛnɛ brain du. Yio̱w ci nhɔk ni kɛ dhin cuɔc community min ca cuc ɛ system mi ti rɛydɛ. Kar kɔ min an ti a dee riɔk ni tɔt ya lɔc ni kɔ yio̱w kɛnɛ brain diɛn. Ca turn against their own community. Kɛ kui̱ ko ci lui̱diɛn ci rɔɔdɛ ciɛny ko ci ran yio̱w jɛ cɛ kɛr yio̱w. Ɛn raan bɛ li̱w ca i̱ bi kuny kɛ yio̱w. Tham ca mi kuny kɛ yio̱w. Puɔ̱ny yio̱w ni cieŋ kɛ 1 bil yio̱w wec mɔɔndɛ kam ji̱. Ci kɛn tëkdu dee rep kä ci kɛn loc kɛ lam ci dee loc kɛ kuɛɛk bi loc kɛ 15 mi jiɛn 30. Ci dee loc jɔk ku ti yio̱w ni ŋuan. Impossible. Kɛ man made thilɛ kɛ luɔt. Luɔt den gɔaa ko bakɛ cam kɛɛl nɛ diaal ci kɛn gɔw kɛ tha̱a̱ŋ nath ti kuk lɛ youth ni community kua community destroy. Ko ci kɛn yio̱w jiɛk. Lɛ di mi jiɛk ba yio̱w rep bi cu rep mi jiɛk ku lɛ yio̱w ku ciɛk ni bɛŋ lu ca i̱ moc kɛ yio̱w ni ŋuan. Do your homework. Naŋ ko̱r bi ko̱r naŋ dhɔrun yɛn Ji̱kɛny yiëth kä ro̱dun. Wiaa rɛy lɔkä yiëth kä ro̱dun yɛn lɔw. Wiaa ji̱ Fangak yiëth kä ro̱dun inɔ kä Western Nuer kä ŋa̱t kä Bentiu. Ci ji̱n wɛy kun Nuɛr a bi̱i̱th kɛ jɛ kuɛn kä ro̱diɛn ku ca ran ca rut in a kɔk yio̱w. Kä nɛy tin ca kɔk yio̱w mi guic kɛ dhori kɔn thuk duël kɔn. Kɛ kɛn nɛy la nyuuri jɔk mi duɔl kɛ duɔl ji̱ luɔm ji̱ ka̱a̱cni. Ti la yan nhɔk kɛ ci raan moc kɛ duɔɔr. Mi ji̱ thok duɔɔr bɛ ji̱ lo̱k. Mi ti kɛ yio̱w bɛ ji̱ nhɔk. Kɛ nɛy tɔ̱ni ci gua̱th jek tɔ̱ni kuunɛ nɛ. Ram la duɔɔr, ram la gua̱th mi di̱t mal jek, ram la na lat jɔɔr kä näk a cie mani. Bɛ rɔ mat. Kɛ ram mi näk cie mani. Ba kul wä yuuth yɛn ti gui̱n jɛ wä ni mɛ raandun i̱ kuɛ represent wal ɛ bi̱i̱th näk ni yɛ. Kɛ la diaal la tekɛ Nuɛr community bɛ kɛ naŋ gua̱n, bɛ kɛ naŋ gua̱n tɛɛr. And then bɛ tek ni näk Nuɛri. Ci mɛ wath tha̱a̱ŋ Nuɛri kɛ kä Nairobi, kä Uganda, kä Kampala area. Kuäthni diaal ni dee kap kɛ naath kɛ Nuɛri tëë ca lɔcdiɛn kɔk kɛ yio̱w ti lät kɛ regime Salva Kiir. Bɛ dee kɛn tɔ̱ cakɛ ŋäc. Kɛn ti diaal tin läti kɛ muth, läti kɛ cieŋ dee kɛn diaal bikɛ guut kä ji̱, my friend, ji̱ ram mi lät kɛ piny ɔ. Ti mi lät kɛ a ca ŋäc. Ti mi lät kɛ ca tɛɛ i̱ ca bä liŋ. Bi gua̱a̱th ben kɛn diaal tin ca lat Nuɛri ku bikɛ Nuɛri kɛn destroy. Kɛn Nuɛri diaal ŋa̱c kɛ ciötkiɛn. Kɛn yio̱w tini bikɛ thuɔ̱k. Salva Kiir bi raan kɔn diw ni jɛ tekɛ Juba. I̱ ci kɔn ɛ kuäärun kɛ ɣöö ci kuäär South Sudan ɛ kuäär ji̱ SPLM. Tin däk wec through looting, through womanizing. Wec Nuäär mi ca dee destroy ɛn i̱ ti thilot ti ca lɔcdiɛn kɔk kɛn duenydiɛn kɛ yio̱w. Cɛ dee happen. Cɛ bi tuɔɔk. Wi̱i̱ kɛ peace, i̱ peace a yɛn Salva Kiir. Kɔakɛ ni lɔcdu kɛnɛ braindu. Whether bi yɛn la group kɔakɛ ni yɛ ci peace. There is no way mi dee peace tha̱a̱ny kɛ Salva Kiir ram mi Nuäär mi tek brain. Peace kɛ Salva Kiir ci ɣɛn mi tha̱a̱ny ni peace. Min cɛ demand cɛ dee mɛ luny jɔk kɛ bɛ bi nac kɛ. Me and chairman of the movement, kuni peace la, peace deal la di create, but not, okay, but the peace for sure. Man nhiam. Ban peace tha̱a̱ny ki ci bi te wi̱i̱ kɔam, ko ji̱n killer, ji̱n criminal. You have to step down. Mi bi South Sudan take peace, bi step down. Ci take kɔm. Jɛ number one. Mi lo̱k jɛ, nɛ thilɛ peace. Bɛ dhil bi ben piny. Cɛ na dee ruac. Ku cɛ ca go̱o̱r dee wi̱i̱ kɔam, dee kuäär. Ki yɛ nɛy di peace tha̱a̱ny Salva Kiir. All right. Mɛ dee wä ciɛ kui̱, ciɛ thilɛ ŋuɔ̱t. Absolute power ca kam ram kɛl kuanyɛ nɛy diaal woc kɛ. Liŋ ni ciötdu ci na nyuur lep guic in television kɛ thiaŋ. I̱ dɔ̱ŋ ba ciötdu ca kuäär cɛ la̱rɛ cɛ promise ji̱n ba ji̱ kuany la governor kɛn ba ji̱ kuany la MP. Bi na nyuur dhɔru guic in television bi ciötdu liŋ. Bi kɛn phone, thank you, President, Mister President, thank you very much. God bless you. You are the real leader for this country. Emotion ku ya ik moc kɛ yio̱w di ŋuan ku yio̱w jɛ ku department bi kual yio̱w bä thim bullet na. Ya yi lɛ la the head of Department of Water. Ikɛ bi piu. Thilɛ piu liu na ni kɛ puɔ̱ny rɛw. Ji̱n ca yi kuany la Minister of Road. Kiɛ bridge la kubri ni. Thilɛ mi cɔal Nile River mi ti ca kath kɛ bridge ni. Thilɛ. Yio̱w diaal bu cam la ni jiɛ jiɛ. Cuɛr mi kuany ɛ cuɛr. Guudɛ ɛ cuɛr. Thilɛ cuɛr mi dee cuɛr kuany ki ba ɛ fɛk ki bɛ mi gɔaa lat thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɛr mi kuany cuɛr ɛ equal to cuɛr. Thilɛ wa wethin. Ko thilɛ ki ɛ cuɛr kuany ni cuɛr. Thilɛ ki ɛ criminal kuany ni criminal. Criminal mi kuany criminal, it result more criminal. Cuɛr mi kuany cuɛr result kɛ cuɛr ti nyuɔn. That's why South Sudan ni di tekɛ ŋuak kɛ ni di ca point to Salva Kiir through looting ku kuany cuɛr rodiɛn. Riɛŋ ni kɛ lɛk ni rodiɛn kɛ. Wi̱c di assessment di lat kɛ brain du. Population di thiec population kɛ South Sudan ti kɔn kɛ nɛɛni. Kɛ nɛɛni cieŋ kɛ South Sudan tɔni. Population kɛ nɛɛni. Kɛ kɔn less than 20 million people. Cɛn ya assume 15, 16 million South Sudanese population dan. Okay. Kä parliament dee kɔn iti kɛ 500 and something. MP kä parliament, national MP. Parliament dee 500 and something. Lɛnyɛ ni US parliament, parliament Juba. Lɛnyɛ ni United States parliament kɛ na. Kä United States population kɛ nɛɛdi 300 million. Population South Sudan kɛ di 15 million. Mi ti kɔn kɛ 500 and something MP, kä kɔn 15 million, kä United States tekɛ 300 million, kä tekɛ 500 and something MP. What a joke. Ala public fund yio̱w diaal wä kä cuɛɛr. Thil nɛy ti wi̱c. Nɛy ti ŋuan lɛt kɛ kä the so-called parliament. Public fund tin bikɛ oil ko jɛn gua̱a̱p income thin thil lɛ go̱dɔdiɛn bik yio̱w thin. Oil. Ba yio̱w cu da̱a̱k ni kɛ airport kɛn cukɛ bank account da̱a̱k ala dollar. Tin di tɔt di cop bikɛ cop nhen mi ram bi kɛn nyɔk kuël. Ŋu cupä. Yio̱w wä kɛ the so-called MP in ti ŋuan ti lɛn ro̱diɛn kɛ thil mi kɛn la tiɛŋ kɛ kɛl. They represent themselves, they work for themselves, thil education, thil road, thil insecurity mi kɛn improve, nothing, thil constitution mi dee ku lar wi̱c tɛ government. Without constitution in the country. Di lar wec mi tëë government. Government ci president. Government a constitution, ku constitution ku produce ni all those department. We don't take a constitution, mi dee lar wec take a constitution. We have no constitution kä South Sudan. Ku mi thi̱n mi cɔali, mi ci thuɔ̱ɔ̱r, mi ci gua̱r thuɔ̱ɔ̱k, mi cɔali transitional constitution of South Sudan, mi cɛ absolute power. Cɛ kam ram kɛl, Salva Kiir. A jɛn ku la use ni presidential decree. Ci na ca jak ca kam ji̱ ni̱i̱ ni wä kuɛn kɛ. Cɛ ram mi woc, cɛ lath gua̱a̱th mɛ. Cɛ ram mi cɛ woc, cɛ thil lat. Kɛ ni din ca woc thil lat bikɛ cu group gua̱a̱th kɛl bikɛ ko̱r cu tok ku nɛ ku kɛn Salva Kiir challenge. Ku kan ku thil kɛ lɛt ti kɛn mi nyuur baŋ, they have to talk. Ɛ jɛn wee la wi̱i̱ mi rebellion bi tuɔɔk, bi raan jiɛn bi rebel bi ko̱r bɛ tuɔɔk. Ku ca woc kan moc kɛ puɔth ti ji̱n rɔ̱diɛn. And then ca guic la wee threat ku näk naath ku ti ŋuan, expose. Ba dhil cɔl kɛ pɛl, ba kɔn bin kɛn wee bɛ luny rɛy kä ca bi guëër ba moc kɛ big position. Ɛ jɛn ku la wä kɛ ram kɛl nɛ diɔk cɛ pi̱th tha̱a̱ny, pi̱th jathin, cɛ pi̱th tha̱a̱ny kɔn Salva Kiir, ram kɛl ŋuan kɔn wä ti la wä nɛ diɔk group. You know, Taban kɛ group dɛ, no, Riɛk Macar kɛ group dɛ, the last. Kɛ ru gɛl kuɔth mi dan dɛ wä kɛ group dɛ. Nɛ ni ŋuan cɛ pi̱th tha̱a̱ny Salva Kiir. Ci kɛn, mi ci kɛn tha̱a̱ny jani. Ɛŋu ca achieve? Ŋot nak Nuɛri. Ti ji̱ kɛn tha̱a̱ny gani ni Riɛk Macar pay wä jani min te mi lɛt. Min kun la nɛy da̱ŋ ŋap kɛ ku la nɛy there is no peace. Kä thuɔ̱k ŋäc nɛy da̱ŋ ŋäc thuɔ̱k ŋäc kɛn cikɛ ruac ku jɛ kɛn yio̱k and they don't care. Nɛy da̱ŋ kui̱c ŋu lar kɛ Riɛk Macar. Mi lɛt ɛ thuɔ̱k. Tin kui̱c kɛ kuac kɛ ŋu. Tin yuɔth kɛ ni kɛ duun ruac kɛ social media. They knew nothing about what is going on. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ cuuc jɛ bi kɛn malat dämɛ ki malat nɛy mɛ bɔ lɔcdiɛn. Riɛk Macar cɛ wä kɛ mal. Cɛ give up, cɛ loc kɛ SPLM. But wä kɛn ɛ la nɛy kɛ wä nɛy kɔn kɛ kɔn ji̱ SPLM thil mi cɔl SPLM-IO. Ku guic jɛ bi nɛy diaal bikɛ defect kä jɛ. Rɔ kärɔaad. Kuën la naŋ kɛ tik. Tëë ca tha̱a̱ny ɛŋu lɛt thilɛ duɔ̱ɔ̱c ja̱ŋ kɛl thilɛ wec te ŋuɔ̱t cuɛ te lath kä the same, the so-called Bible mi ciɛ constitution ku cɛ wec endorse ni ŋuɔ̱t dee juɔc raan mi näk Nuɛri. Transitional constitution of South Sudan jɛn cɛ te lath thi̱n thilɛ new constitution mi te lath thi̱n. By the way, ca yuɔth kɛ ni ŋuɔ̱t la yuɔth kɛ ni Bible. Roman Catholic Bible la ji̱ kɛn gɔr ni kɛ long time. Duŋ Western colonization system ji̱ kɛn naŋ through ruac Kuɔth. Jɛn yuɔth kɛ mɔ yɛ gua̱a̱th thuɔ̱k. Thuɔ̱k thilɛ Bible thilɛ thuɔ̱k ŋa thin ca dee yuth la pal ni ŋuɔ̱t ca ku la gɔr la duŋ wec wa yuth ni criminal textbook. Mi ci na invade kä cɛ na enslave. Nonsense. Kɛn cɛn dee use cäŋ kɛl a South Sudan tekɛ government mi gɔaa cäŋ kɛl after Salva Kiir. They cannot use that Bible. Bɛ tɛt bɛ la kä constitution wen lɛt kɛ cɛn lɛt kɛ Bible. Mark my word. Ca kam la dee mi ca kam mi ca path ca kam ca kam. Kɛ la the Bible bɛ la bɛ tɛt la Bible, nothing. I don't believe in the Bible. Go ni ŋuɔ̱t in lɛt kɛ na wi̱c. Mi lɛna kɛ Bible la ŋuɔ̱t kiɛ lɛna kɛ ŋuɔ̱t in ca gɔr la ŋuɔ̱t bɛ kɔn lath bɛ te dan lath thin. So I need constitution mɛ lath thin. I don't need no Bible. Cɛ lɛt kɛ Bible. Bible a duŋ Sunday kɛ ni dɔŋ kɛ ci tekɛ dɔŋ ni bɔr. All right. Thuɔk ba lath guath. Ca emotion bi youth generation to generation ci kan fi mi jek bi na kɔ. No. Bible ci guath thuɔk ni. A guath criminal mi kui̱ background de. Ni ti lath thin, which mean bu lɛŋ ni na bi ŋa kuɔl. Ko jɛn the meaning of Bible. By the way, cɛ te cɛ cɛ ra gua̱t tɔt mɔ. Ma latdä. Yɛn ni diaal tekɛ kɛm kɛm rol Ji̱kɛny rol Lɔɔkɛ rol Pangak ti tekɛ Salva Kiir ba na böt kä jɛ. Cua Nuääri moc kɛ buar. Ji̱ South Sudan diaal kä Equatoria ni thɛn jɛl ci kɛ Nuääri. Kuay lɛ youth kɛ regime dɔl kɛ Nuääri bɛ youth ni Nuääri against themselves. I̱ wa na kɔn bin i̱ Salva Kiir bum ni gɔaa bi na kɛ White Army. A ŋu dee Salva Kiir daa wut gɔaa di point dɛ ŋu cɛ bɛ la point dɛ ŋu cɛ bɛ la point bɛ campaign. A bɛ a la point dɛ kɛ jɛl kɛ Peter Lambert. A Salva Kiir jɛl kɛ jal mɔ a bɛ ben ka Akobo ben kɛ rɛy Ji̱kɛny. Bɛ wä kä Pangak, bɛ wä Bentiu, a jäl kɛ puɔ̱nydɛ ku nam presidential candidate la ben puɔ̱nydɛ. Thilɛ secretary general mi la jäl political kä party mi la jäl jɛn. Why are you running? Are you a candidate? Ram mi cuŋ rɔ ŋuc a jäl ɔ. Mi gɔaa pɛ thia̱a̱ŋ mi a thuɔk pic ŋuc a jäl ɔ. Kac mi bo̱r cä gɔaa. I̱ kua i̱ nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ ba i̱ ba Nuääri wun nööŋ ɛ lam ɛ Peter Lambert. Ku ɛ secretary general bɛ wä campaign rɛy ji̱ kɛny, maybe bɛ ji̱ kɛny wun nööŋä. That is the only way lɛt kɛ jɛ. Thilɛ jɛ cɛ lɛt. Kac ca go̱r. Salva Kiir tëëkɛ cua̱a̱k ɛ Nuääri. Ci raan dee Nuäär. Ɛmɛ thilɛ cua̱a̱k ɛ Nuäär mɛ kɛ Nuäär nɛk ɔ. A bɛ campaign. Cɛ min guiɛl. Rol ji̱ keny. Rol Nuääri nɛn wär cɛ min ben thi̱n kɛ ri̱n nhial. La ben, la wen yɛn Bor mi yɛn rɛl lo̱ŋ bɛ wä kɛ Bahr el Ghazal bɛ pek kɛ Juba. That's it. Ti gua̱ wä thi̱n cɛ ben rol Nuääri kuɛl yuth Nuääri. Bia campaign kɛ kui̱dɛ. Ni ri ca lɔcdiɛn kɔk kɛnɛ ŋi̱ethdiɛn kɛ yio̱w. Kumi ka̱n ni kɔk. There is no way mi di campaign kɛ Salva Kiir. Ku thilɛ ri̱i̱dɛ mi dee Nuäär campaign on behalf of Salva Kiir i̱ wut mi gɔaa. Ɛ wut mi gɔaa ku cɛ i̱ moc kɛ yio̱w. Ku rieŋ ni ciaŋ kɛn buɔth mi näk through looting. Bi cu lar ku Salva Kiir ku riaŋɛ ɛ wut mi gɔaa. No. Ɛ wut mi gɔaa kɛ kui̱du. Ci wut mi gɔaa kɛ kui̱dɛ kiɛ Nuäär di jiɛk UNMISS ci wut mi gɔaa kɛ kui̱diɛn. Ku sometime tekɛ ni kui̱ wi̱diɛn. Mi ci riaŋ la wee dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ riaŋ. Mi ci riaŋ la cin yini mi Nuäär diaal cikɛ riaŋ ni am ciɛk wi̱dɛ. Mi ci riaŋ la wee ci nɛ diaal riaŋ ni am ciɛk wi̱dɛ. So nɛy ti ca lɔcdiɛn kɔk kɛnɛ braindiɛn kɛ yio̱w Salva Kiir. Yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Cua Nuääri puɔl. Nuäär community ŋa̱c jɛ ku cɛ dhɔɔt kuän. Nuääri ŋuan kɛ nɛy ti ŋuan bä kɛ kui̱ ku thöp kɛ kuän. Mɛ nɛy ci na näk kä cikɛ ben kɛ gaat ba wä no cɛ gɔaa. Raan mi cɛ thil power ca näk. Cɛ ben ala wä cɛ thil power, don't kill kä ŋuɛ lɔw thilɛ power. How dee näk kä cɛ na duany mac ci ben ni jɛn näk ɛ ca näk ɛ nuɛ lɔw. Ko cɛ give up thil cuɔ̱ŋ nhial. Cɛ thil power, power yɛn power ɛ ji̱n mi kuɛn näk ku näk nɛ. Ca näk na tɛŋ wi̱diɛn. A jɔ̱ɔ̱ŋ wan ba manɛ bulu kɛn wan cɛŋ. Nuääri kä ca pol ɛ nɛy ti ca lɔcdiɛn kɔk kɛ yio̱w kɛnɛ ŋi̱ethdiɛn at the same time. Thilɛ campaign mi tekä South Sudan, thilɛ election mi dee lat kä South Sudan. Thilɛ election mi dee lat kä South Sudan. South Sudan min kuɛ expect go̱o̱rɛ ni new system mi ca Salva Kiir kɛnɛ the so-called five vice president ca go̱o̱r, ca go̱o̱r. Ku kɛ kɛn the fundamental problem for the country. How did it be led to be campaign by election ballot? Ti dictator la election ballot la mi tedi. La mi tin wec dak. We don't need that. So min go̱o̱rkɛ nu nɛ bikɛ exit, bikɛ jiɛn before getting too late. Ku thilɛ human being mi dee na nyɔn. Human being ci na dee nyɔn. Kɛn i̱ diaal ci riaŋ tin ni kɛ cuɛ. Tin ku Nuäär community destroy. Luk ni din bum tin cuŋ kä position kɛl kɛn diaal li̱w kɛ kɛ. Bi kɛn la dee thuk da cɛ dee thuk. Ku kä tha̱a̱ŋ nath mi ca lɛt kä community dun cɛ thuk. Bi te thi̱n kɛ jɛ 15, 20, 30 minutes, you know, 1 month, 1 year, even 1 billion year mi bakɛ cop. Ram mi ji̱ ciɛ mɔr näk cikɛ rɛc. Cɛ wä jɔr Uganda ni. Dam 3 years i̱ Darfur te yɛ wä nööŋ. Kɛn dee nak Nuɛri kɛ Bentiu. Uganda kɛ cluster bomb jɛn a bok Nuɛri. Wä ci kɛn ko̱r Nuɛri luɔ̱ŋ kɛn regime nan kɛ te cakɛ bany oil yio̱w diaal kɛn mɛc ŋot kɛ bar kɛ ro̱diɛn. Kɛ jɛl kɛ kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ Nuɛri ŋot kɛ bar kɛ ro̱diɛn. Ca Uganda wä nööŋ ŋot kɛ bar kɛ ro̱diɛn. Ca Darfur wä nööŋ bar kɛ ro̱diɛn. Power mɛ ku regime la go̱r bɛ däk kɛ Nuɛri. Tin ca lɔcdiɛn kɛnɛ ŋi̱thdiɛn kɔk kɛ yio̱w. Cɛ dee ŋa luɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ jiɛn kä lɛndiɛn ka kä South Sudan. So min go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ a jɛn the only way for South Sudan kɛ ɣöö ci kɔn go̱o̱r ni benefit dan as a Nuɔ̱ɔ̱r. Banɛ department dial control, bi kɔn leadership kan, bi kɔn security kan, kɛ military, kɛ finance, foreign ambassador wä thin dit bi kɔn kɛ kan. Wait, for what? South Sudan wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Wec nɛni diaal. Na mi cia leadership kan kɛ nhiam. Guäth diaal bia do diaal bia la̱thi̱n ku nɛ wec nɛni diaal ci wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy diaal ba kɛ la̱th guäthni tin ci wec bi tekɛ rɔal. Kuɛ beth kä constitution wee ca gɔ̱r kɛ jɛ ku ba gɔ̱r ku ɛn kuäär mi cuŋ mi ci leadership kan ɛn thok thilɛ thok duëël mi guäth diaal kan. Ba la̱th kä constitution. Thilɛ thok duëël kɛl mi guäth diaal tin ni bɛ kɛ control kɛn diaal ca gɔ̱r. Ba go̱r ku ba thuk duël diaal ba nɛn thi̱n mi ji̱n kuäär mi Nuɛɛr kuäär. Ci kɛn finance bi kan ni kɛ military kɛ security, di kɛn security kan. But financial, finance, all those foreign ambassador guäth diaal di, no, cɛ gɔ̱r. Ti tɔk diaal dee kɛ lay out kä constitution ku bɛ na kulɛ wec kulɛ gaŋ ku cɛ bi collapse ku cɛ go̱r bi na nyiŋ kä ro̱diɛn. Nɛmɛ la bumɛ kä nɛy ti cɛk wi̱i̱diɛn kiɛ nɛy ti go̱o̱r ro̱diɛn kä. But raan mi ti kɛ democracy principle la wä tëëk kä your blood kä ci lat kä ci duŋ wec ciɛ kan. Ŋi̱i̱c yɛ a temporary a time, tëëk a duration bi jiɛɛn thi̱n. Gɔaa ni kɛk kä mi gɔaa mi ci lat dhin kɛk mi jiɛɛk mi ci mi jiɛɛk mi lat. Ci nɛy din gulɛ diɛn kan ci rɔ moc ci wec ci kɛ rɔ moc kɛ bɛk rɔ mi jiɛɛk kɛ Salva Kiir. It will be difficult kɛ gua̱a̱th ciɛŋ kɛɛl. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ku raandun mi lät mi jiääk moc ni riɛk, ci moc ni rɔɔdɛ riɛk. Raandun mi tëëk leadership ni kɛ naath ni kɛ do̱r kɛ kiɛn, ci moc ni rɔɔdɛ riɛk, moc ni community dun kɛ riɛk. Ku mi wee overturn bi Salva Kiir bɛ jiɛɛn, then bi ben ni diɛn mi nɔn diɛn kam bia kuäär. What will be the image of the community of Dinka? Kä South Sudan ni a cäŋ jiäk kɛ Salva Kiir. Kɛ system i̱ kɛn control te ni kɛn thi̱n guäthni diaal kɛn a bi ti kɛ thi̱n for life. Ɛ danger kɛ community diɛn. So di luaac cɛ gɔaa. Wec mɛ yieen ɣä kɛ jɛ la mɛ dan thil thok dum dala nɛ kɛ kɔn nɛy di la tɛr kur kɛ kɔn ɛ kɛp na thɛr kɛ kɔn kɛp kur mok kɛ kɔn ɛ kɛp kɛ jɛ kɛ ji̱ kɛ kɛn wi̱i̱ diaal ɛ kɔn thil thok dum dala nɛ kɛp kɛ nɛy kɛp kɛ ji̱ South Sudan diaal kɛ riɛmdiɛn. Tɛr kɛ ko̱r nɛ diaal cäŋ tëëk kɛ thok dum mi luɔ̱ŋ ko̱r mi la ko̱r tɛr, but ciɛ bo lar ko̱r nɛ bi nɛ mi ci ya gamɛn kan ni te nɛ kɛ buɔ̱m kɔn ɛ tɛr ko̱ri, no. Diri tëëk kɛ buɔ̱m for sure, but wec ci nɛ diaal pɛr kɛ buɔ̱m la tëëk kɛ nɛ ti tɔt ki nɛ ti thɔl kɛ ko̱r. But mi ca nööŋ, ami ya kuän nööŋ ci mi ya independent ca nööŋ ba wec structure ba diaal di ba diaal kɛ best interest of nɛ diaal ci nɛ ti nɔŋ ti participate kɛ ko̱r along. Kä ca lel nɔnɔ ca bä. Tëëk kɛ do̱ri ŋuan kɛ do̱ri tɔt ya mi ŋuan yɛn. Bi yɛn mit bi yɛn rɛk ti ŋuan bi yɛn kɛ jek. Cɛ mi yɛn ɣöö nɛ mi ci na ti kɛ mi gɔaa ci na ti independent ni bia gua̱th diaal bia kan cɛ lɛr nɔnɔ. That's not a way of democracy. Democracy bi lɛt di cuc kɛ duŋ nɛni diaal ba yɛ näk. But mi cɛ ben kɛ da̱a̱k kɛ kuän min bi yɛn pa̱a̱r kä nɛ diaal kɛ jɛn way lɛr na wi̱i̱ muɔ̱n cɔl democracy. Fairness ba dat kɛ wi̱i̱ nɛn diaal. So wi̱i̱ South Sudan ca go̱r system mi lat kɛ under Salva Kiir kɛnɛ surety kɔr. That system ɛ nasty, cɛ lɛt, ɛ shameful. Cɛ na moc kɛ buar ya kɔn dhɔl kɛ jɛ. Ca kɔn dhɔl ɛ ji̱ South Sudan diaal ku ɛ ji̱ Africa ni ŋuan ɛ thiek kɔn mɛn wäl kɛ liw. Ku wi̱c ni ku control thiek kɔn. Camɛ Uganda, Kenya ni, Ethiopia ni, Eritrea ni, Egypt, you name them, Rwanda. Kɛn cam wec tɔn. Kun a la lɛt kä hotel kiɛn dee wee dan ne lu kɔn kɛ go̱o̱rɛ thil ram jɛ thil buny ni ben ko̱o̱r bi ma yɔt. Tek la wec ci kɛn wee kɛ Egyptian thilɛ. Ji̱ Rwanda thilɛ jɛ. Uganda thilɛ jɛ ram ben ko̱r. Ci ben mi ta cam kɛ nɛy, ɛ kɛn ni nɛy dee kul tekɛ Khartoum dee tekɛ jɛ lam kɛl kɛn jɛ wec. Ku kɛn ci kɛn nam bi dhɛy raar cam kɛn wec. System ma cä gɔaa bɛ dhil jiɛn ca go̱r. Go̱r kɔn fair system mi bi nɛy diaal equalize. Bi cieŋ any region, any state, any city, ca bi lar i̱ ji̱n ŋu, ji̱n do̱r mɛ, ji̱n do̱r ca go̱r. Bi nɛy diaal bi cieŋ gua̱a̱th nhɔk mɔ kä South Sudan kɛ wec nɛn diaal. Country mi ca moc ci kɔn ti independent. Wec nɛn diaal ɛn gua̱a̱th dhi cieŋ thi̱n ca bi jiök nɛn ci ca go̱r. Mɛn lo̱ŋ naar kä South Sudan wä thil system government, how to govern ourselves, can establish, can structure. Thilɛ jɛ. A jɛn kul guic mi ci wä cieŋ ro̱l diɛn ci ji̱n Nuɛɛr gua̱a̱th diɛn dee wä näk, ji̱n Diɛŋ dee wä näk, ji̱n Bor-lɛy dee wä näk, ji̱n Anyuak dee wä näk, ji̱n Bari dee wä näk. Gua̱a̱th diɛn ci dhɔrun ku we have no government. Thilɛ government. Nɛy ti te kɛ Salva Kiir kɛn dee yal kɛ cuäär ci nɛy ti dee na dee support ram mi tek brain. Mi ti kɛ ŋiɛth kɛn lɔc ci kɛ dee, there is no way mi dee kɛ support. There is no way dee led under the leadership. Only mi ci lɔcdu ti kɛ cuäär. You have to go to Juba. Kɛ wi̱i̱ kɛ gur lat kɛ bu kual thilɛ ri̱i̱th in dɔ̱diɛn. Am loc kä Juba duundɛ wä go̱o̱r ni wä bɛ lat jek bɛ wä kual. Cɛ wä go̱o̱r wä nɛn bɛ na wä lat dee kɛ duundɛ wä bɛ go̱o̱r ni wä bɛ lat jek bɛ wä kual. Cɛ lat go̱o̱r kɛ wä bɛ na wä lat dee kɛ. Kɛ wä cikɛ lat naath kɛ kɛ wä ca kuany kɛ tet. Ca kuany kɛ tet. Mi kuany kɛ ni naath riwdiɛn diaal can kɔm dee jek kɛn diaal dee kɛ bo̱o̱d out. Dee ni tin gɔw tin ku kɛ la näk kä luc kɛn kä yɛn kɛn kɛ. Kɛ kɛn i̱ dee kuany tɔ̱ni ku nɛy tɔ̱ kukɛ fight yɛn kɛ wun ɛnɛ go̱r kɛn fairness kɛ kui̱ nɛn diaal. Kɔn diaal kɛ kɔn generational being. Bi ta̱a̱m ben bi nɛy diaal kɔn nɛy diaal bi kɔn li̱w mi gua̱th ben bi banɛ li̱w kɔn diaal bi te ni gaat kɔn tin kual dap la dhol tian kɛn bi anɛ di tok kɔn ci gua̱dan bi ben gua̱dan. Kɛ next 30 years, 50 years bi te ni kɛn thi̱n ci kɔn bi te thi̱n riwdan diaal. Bi te ni dak dak dɔ̱ŋ bi te run 80 ki 90. Riwdan diaal ci kɔn jiɛn kɔn mun. So country ɛ duŋ generational. Bi generation ben bɛ lɛt bikɛ jiɛn. Land resource ni diaal tin tekɛ land thil gua̱th bikɛ thi̱n. Jɛn bikɛ dony, anything bikɛ dony. Mun thil gua̱th bikɛ thi̱n. Oil cɛ bi thuk. You bikɛ ti thi̱n ku mun dony ŋɔak thi̱n. So kɛ kɔn nɛy ni wec la tuɔk, wec tuɔk kɛ kɔn. Wec dan bä wä gɔaa kɛ nɛk kɛ three generation kiɛ more. Cɛ bä gɔaa kɛ kɔn. So SPLM ɛ cancer of South Sudan. Kɛn ti wec cɛ tribalize. Thil way mi gɔaa mi dee wec mi gɔaa kɛ kui̱dɛ kui̱ SPLM. Go̱r kɔn system mi gɔaa. Nɛy diaal wä campaign tini rɛy Ji̱kɛny, ikɛ Ji̱kɛny kɛ ɣöö bikɛ Ji̱kɛny wä nööŋ Salva Kiir, bi kɛn White Army wä nööŋ kɛ jɛn the mission. White Army na campaign kɛ yɛn kɛn dɔ̱ŋ bi kɛn wä liŋ, mɔ yɛ kɛ yio̱w, bla, bla, bla. Nonsense. Ŋa tekɛ brain Nuɛɛri mi dee bööt kɛ Salva Kiir. Ram mi tekɛ ŋiɛth Nuɛɛri ci bä bööt kɛ Salva Kiir. But bi bööt ni wi̱i̱ bööt kɛ Salva Kiir ti kɛ ŋiɛth yio̱o̱ni. Kä ti kɛ lɔc yio̱o̱ni at the same time. Bi dhil bööt kɛ Salva Kiir mi ti kɛ ŋiɛth yio̱o̱ni, mi ti kɛ lɔc yio̱o̱ni, bi dhil bööt kɛ Salva Kiir. But mi ti kɛ lɔc Nuɛɛr kɛnɛ ŋiɛth Nuɛɛr ɛ wal. There is no way mi di bööt kɛ Salva Kiir. Thilɛ jɛ. That is the difference. Kä kɔn Nuɛɛri, but nɛy den bi bööt ti kɛ lɔc yio̱o̱ni. Kui̱ni kɛn nɛy dee ci dee mi bööt ti thil lɔc yio̱o̱ni. That's the difference. Big gap. Kɔn kɛ. But ki wä bi na ba lar ti nɔ nɛy bi na bööt kɛ Salva Kiir kuala ni campaign SPLA wä yɛ kɛ red uniform. Ala wä nɛkɛ ni na. Cua Nuäär image cua ya kuth kɛ. Ɛn ɛ kɔkiɛn. Yɛn ɛ less than 1% of population kä Nuäär community. Cua Nuäär community cua jɛ yɛr. Ku thilɛ Nuäär mi tekɛ brain, Nuäär mi dee mi campaign on behalf of Salva Kiir kä Nuäär land. Nuäär mi tekɛ lɔc Nuäär ci lɔc yuni. Cɛ dee mi campaign. Kɛ bi Salva Kiir ba kuäär. Kɛ ko̱r meth. Kɛ destruction meth. Bɛ ran kan destroy lɔ. Bɛ ran kua mun lɛ go thin more than any Junub. Any part of South Sudan. Ɛ tuɔk kɛ movement ni diaal thi̱n. Particular role Ji̱kɛny. Jɛn tuɔk Anyanya 1 thi̱n, Anyanya 2, SPLM, SPLA. Dhɔran ɛ lɛndan puɔ̱nydɛ. Ca flood. Yɛn kuɔ̱ny na thi̱n. Mec diaal lath kɛ thi̱n, kɛmni diaal tekɛ thi̱n. Dhɔran tekɛ too much pollution, jɛ la li̱w kɔn more than you can. Tekɛ cancer, tekɛ juɔth thi̱n nyuŋ wan. That's why bi kɔn tekɛ lat nɛy ti gaat kɔn bi kɔn tekɛ community mi bi wan disability mi di̱i̱t. Ku nɛy nyuŋ wan, gaat nyuŋ wan bakɛ dap. Di bi raar bi jiɛk ku dhɔran tekɛ luäŋ. Anyin kul kui̱ kɛ MP ni kɔn ti kɔn di kɔn go̱r ni di kuany kɛ te cikɛ ni di a kuany di a puɔny on earth ni di kuany election te di lɛt kɛ kuur ni dhɔran ni di lual mi di̱i̱t. Kä di lɛn dan kɛ lew di piny di ciɛk kɛ lew di scan kɛ tekɛ ti thi̱n ti kan kamra. Go̱r ni bi lɛt kɛ kui̱ nath kɛ tok bakla bakla. Ni pi̱w ca di bi ji̱n gua̱a̱th mɛ naath thi̱n pi̱w ci yi̱ teŋ dan gua̱th diaal wä jɔk wä ni kä across South Sudan border. Tëë gua̱th ca ci na dee cieŋ thi̱n. Ko kɛ chemical ca na kuɔny thi̱n tëë mec diaal. Ka piny mɔɔn. Go̱r kɔn nɛy di bi lät ti ŋäc nɔmɔ. Nɛy ti experience kɛ lɛn. Wee ba pit ba ten ni. Te gua̱th in a ti cieŋ thi̱n. Wi̱i̱ na thil jiök kɔw ma lual gua̱th diaal tɔn. Gua̱th tɔn ci na ti cieŋ kä dääriɛn. Ci na ti cieŋ thi̱n. Dee li ŋuɛn next generation. Kä generation an ci na ti cieŋ thi̱n. Dee li päl kɛ 100 years kɛ more. Dee mun ɔ ri lia̱a̱. Ku jin gua̱th a ti diaal ta ti ca na in wan a näk thi̱n. Ɛŋa dee kulɛ lɛt. Ti department ni ti kan create ti dee lat ni dee kɛ create. Kɛ kui̱ ko dee gua̱th diaal tɔn dee kɛ secure dee kɛ diaal kɛ gua. Because there is no government in South Sudan. Lɛ ram mɔ rɔ rɛ kɛ. Mi kun dee population ni kun lɛ liw bi ŋa lɛ dee kɛ. Bi wut yaŋ di ŋa ni, bi wut yaŋ ni. Kun ni ŋuan liw kɛ every day. Kɛ luäŋ, ko lɛ nan tëë kɛ luäŋ. Jɛn gua̱th tɛr ko̱thin. Mi cieŋ ni diaal thi̱n. Mec diaal ɛ piny, chemical i̱ ni ri a kuɔny. Ci wä mat kɛɛl piny muɔ̱ɔ̱n, din ci wä liɛm kɛ pi̱w, math kɔn pi̱w. Disability mi te dhɔran, ci kui̱ yɛn gua̱ bethin. Ɛŋa kulɛ lɛt. Dan kui̱ yɛ MP ɛ county commissioner, ŋäc kɛn ŋu. They knew nothing. Te tek nɛn kiɛn ti kɛn a ŋa̱c. Ŋäc kɛn ŋu, lɛn ti mi te jiɛn ŋäc kɛn luɔt. Commissioner baŋ ni kapu ni ji̱. Yes, fɛl wee yie, Salva Kiir wee yie. Simple like that. President ci king. Lɛt ni mi ca ran Salva Kiir kan kuany election. Cɛ ni kula mi president. Lɛt ni kɛ duration de. Ci jɛn rɔ bi na dial wi̱i̱ loc thin ni ŋu ŋu. No, ci na kɛr kɛ jɛ. Kɛ na kɛ ŋuɔt mi guur ŋuɔt. Mi ti kɔn ŋuɔt. Who care about the president? Who care about the governor? Kɛ employees. Wi̱c mi tek government. Ni dial kɛ employees na kɛr kɛ. Mi ji̱ ran dueer dee ituk kä dee yiɛn kä jɛ kɔn kuäär. Dee ti yiɛn jɔk. Ɛ jɛn ŋuɔt go̱o̱r kɔn kä South Sudan. Ɛ wu ŋuɔt bɛ te a bɛp anything. Ci raan bɛ tol ko wecdan go̱o̱r ŋuɔt bɛc bɛc ko kɔn ŋuan ni criminal kä South Sudan. Bi kɔn kä tribal community ŋu kä nam cieŋ kä government. Thil ram ŋic government. But go̱o̱r government ba lɛl ɛ bɛc. Ti kɛ ŋuɔt. Mi ci na kulɛ dual. And then that's the government. Yɛn White Army tin tekɛ Nuer land, ji̱ Keny Lɔw, ji̱ Pangak, wä kä Western Nuer. Ni diaal wä campaign tɔni on behalf of Salva Kiir bi tëë election mi lat kɛ. Ka ni mɛkɛ ni yio̱o̱kɛn. They are lying to Salva Kiir. Even a but kɛ ji̱. They are lying. Mi ci kɛn, if they are not lying, lat kɛn thuɔ̱k. Ɛ kä bi kɛɛl kɛ Salva Kiir, bikɛ bi campaign rɛy Lɔɔkä. Bi kɛn bi campaign rɛy ji̱ Keny. Bikɛ wä campaign kä Pangak. Bikɛ wä campaign kä Western Nuer. Kä Bentiu area, all the, kä kan Bentiu diaal. Mɛ gɔaa pɛ thiaŋ bikɛ ja̱a̱r. All the so-called five vice president diaal kɛ kuäär kä jäl kɛɛl mi tëë election lat kɛ ku ba kulɛ ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ kɛ jäl kɛ thor biɛl kɛ convoy kiɛ bi wä kɛ rɛy nhial. Kiɛ la rap kɛ Kenya kɛ jäl. Do you think bikɛ nɛ? Election mi lat jɛ la ram a jɛn i̱ kuäär la jäl jɛn kä state ni diaal kä kan ni diaal. Bɛ campaign. Mi lat kɛn thuɔk kac mi bo̱r ca lat kɛ. Ni tin mɛ kɛn yiö kɛn in the name of election. Salva Kiir tek election mi dee ŋa böö tɔ̱ jɛ. Ni bi böö tɔ̱ jɛ kɛ system diɛn kɛ cuäär tin ti kɔɔr la cuäär kɛ jɛ cuäär la kɛ cuäär yɛn ŋi̱i̱na kɛ cuäär. Ɛn mɛn diɛn dee ma nuääri. Kɛn ji̱ SPLM diaal tin thil kɛ different kɛ kɛɛl kɛn diaal. Guic ji̱ Riek, Salva Kiir, Taban, Rebecca Nyandeng, all those people kɛn diaal kɛ kɛɛl. Yɛ ca moc confusion. They are lying to you. Cikɛ rɔ lo̱k ku ka wä jup kɛn mi yieth. Ca na bi da̱a̱k kä media. Ti kɛ ni Riek Machar ni Salva Kiir. Kɛ puɔ̱ny kɛl. Kac kɛn kac. Ku la kua̱rkiɛn ka wä jup kɛn mi yieth. Mi kɛ kɛɛl kɛ kɛɛl. At the same time, la wä supporter kiɛn tin te kä West gua̱a̱th mɛ kä media. Dee kɛ cu join kɛɛl ku lät kɛn the same system. Ku nɛy den ku kɛn support kakä Juba. Ca na mɔ confusion. Bikɛ dhil support the same thing lat kä Juba mi. Ci bi tekɛ different kä su kä media gua̱a̱th mɛ. Ku Riek Machar cɛ rɔ marit a part of SPLM. Ku thilɛ political party bi nɛn bi liŋ ba cɔl i̱ SPLM-IO as a political party. Ɛl nɔmɔ lie. I don't think Riek Machar bɛ moc kɛ political party mi new. Bi ŋa kɔɔr. Kä cɛ Nuɛr majority cɛ lose. Bi ŋa kulɛ gain. Ti kulɛ ŋuɛn jäl Nuɛr majority ba kulɛ guic Nuɛr jäl kɛl kuran ɛn nhɔk dɔŋ na kulɛ ben kɔɔr. We're gonna support him at this time. Puɔ̱ny ran SPLM thilɛ new political party mi bɛ tok. So mu Salva Kiir rɔɔdɛ cuŋ. Do you think bɛ rɔɔdɛ cuŋ? Kä tekɛ party kɛl. Ɛn mɛn dee kuäär kulɛ jek jɛ kulɛ kui̱c. Kulɛ loc kɛ SPLM kä ca guic dɛ go̱r. Ca tuk SPLM thaar. Kɛn iliŋ ca tuk ca go̱r SPLM ca tuk. A yɛn cɛ bi jiɛn SPLM ca dee tuk thin. Kä ca tuk. Ɛŋu dualɛ kɛ bɛ rɛ moc kɛ new political party min dan mɛ thaŋ yɛn pikɛ Salva Kiir rɛ moc kɛ new political party. Mi go̱o̱rɛ SPLM ba dak. Ci ɛn mi ca gua̱a̱r ikä. Ku go̱o̱rɛ bi Salva Kiir bɛ joc kä South Sudan. Dee rɛ moc kɛ new political party. New. Ku a new political party bɛ ji̱ kul moc kɛ power go bi ji̱n a presidential candidate. Riek Machar cɛ dee cuŋ right now. Kä te, go te ran SPLM. Ku kɛn liŋ wä dan cɛ na lo̱c, cɛ lo̱c SPLM. But kɛn ɛ lat. But ca tin lat kɛ piny ca ŋa̱c. Kɛn ɛ lat nɛ kɛ cɛ na lo̱c SPLM. Puɔ̱nydɛ cɛ lo̱c kɛ SPLM official. But cɛ go̱r bɛ la nɛ. A jɛn kul guic mu Salva Kiir rɔɔdɛ cuŋ rɔɔdɛ. Riek Machar cɛ rɔɔdɛ bi cuŋ. My friend, cɛ rɔɔdɛ cuŋ. Ku a member of SPLM. Mi cuŋ Salva Kiir rɔɔdɛ, there is no way ɛn raan wani ga, Rebecca Nyandeng, Taban, Riek Machar, ti ram bi rɔɔdɛ cuŋ, Salva Kiir jɛn bi rɔɔdɛ cuŋ. Ca na moc confusion. Kɛ yɛn puɔ̱ny kɛɛl kɛ yɛn ji̱ SPLM. Thil mi cɔal i̱ SPLM-IO, kɛ SPLM-IO ca ba̱ny kɛ ruac duel. Riek kɛ loc kɛ SPLM, Taban kɛ loc kɛ SPLM. All those people te yɛn ti wä SPLM kɛ ji̱ SPLM. Tamɛ lɛ kɛn the same uniform mi rɛt jäl kɛ kɛɛl. Lɛ kɛn campaign. That there will be election kä South Sudan. I don't know, next year, ko next year, after next year, I don't even know. I have no idea. Anyway, last music, then bä luny jɔk. cɛri kɔn. Pɛl kɔn alɔŋ lo̱ wä thilɛ duɔr mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal a kɔn in duel kɛl. Den duɔr gua̱a̱ mi cɔal a kɔn in duel kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jɛn in dur mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Den duɔr gua̱a̱ mi cɔl a rɔy in duɔr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Den duɔr gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ in duɔr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in duer kɛl. Te ri ti ŋuan in wal te ca lat a ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk ba wä thɔŋ lɛ wen nuar. Lɛm nyɔl la tuarɛ tit kɔn la thin. Idur a ben ni jɛn mi daba nak baŋ. Jɛn in te jɔl li kɔn a lɔŋ kam dɔri. Kɔk wic kɛ wi̱ny mi dit kɔ thɛl a dor mi leny kɔn. Jɛn in mi thuk kɔn a thɛl a kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk mi col in nuɛr kɛl. Dee puɔl in ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jɛn in dur mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duɔr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in duer kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kɔn a nyur kɛ carɛ. Kɔn nɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jɛn ɛ duɔr mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn ɛ nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duɔr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jɛn in dur mi cuan. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duɔr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in nuɛr kɛl. Well, kɛ guut ruacdä, guut cowdan, min latdä jɛ nɛ, latdä ni wut nɛ SPLM party ɛ Al Qaeda of South Sudan. Tham den bööt kɛ criminal political party. Ko min dɔ̱diɛn, do you think there are election without constitution kɛ lɛn? South Sudan ni ŋuan kɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath ni ŋuan majority of South Sudan ni cikɛ ŋäc wec thilɛ ŋuɔ̱t. A ji̱ ca naŋ ti ŋuɔ̱t mi ca yuɔth kɛ Salva Kiir mi cɔal the so-called transitional constitution. Nɛmɔ outdate, ci gua̱a̱th thuɔ̱k, kä ci ŋuɔ̱t bä, a yɛn ŋuɔ̱t a kula current la wä tëë thi̱n right now. Ci ŋuɔ̱t. Ku ɛn transitional constitution of South Sudan during referendum. A jɛn yuɔth kɛ Salva Kiir go absolute power cɛ kam jɛ. Ni pi̱th ni kɛ Riek Machar, kɛ ɛn ram ci pi̱th a yɛn Salva Kiir. Tham la pi̱th diɛ la describe, I mean, tɛlɛ kɛ kɛn Salva Kiir bɛ jiök ji̱n a ci kɔn tha̱a̱c ni pi̱th, kör kɔn mɛn bä lat kɛ nhiam ŋuɔ̱t. Mi ci kɔn ŋuɔ̱t mi ni kɔn gɔ̱r, thilɛ kɔn mal. Thil mal kɛ nhiam ti diaal cikɛ lɛt wi̱c ba moc kɛ ŋuɔ̱t ba power ba da̱a̱k. Bɛ tekɛ state power under state law ki state constitution. Bɛ dhil tekɛ power kä federal government. Alo federal government cɛ bi involve kä state. So power ba distribute and then election ba ran kuany kɛ election ca nɛy ti ŋuan ca na bi appointed ɛ ji̱n. Kɛ ci di bi governor ru appoint, bi county commissioner bi ka appoint kɛ nɛy diaal ci ru bi liŋ kɛ wun nɛ ran bɛ lar wä kuany ŋɛ Salva Kiir. So ci wä ci yɛ. Governor kɛnɛ commissioner kɛnɛ minister ci kɛ bi liŋ. Ku governor ci yɛn kuany naath ki state constitution thilɛ right ku bɛ ŋuɔ̱t kɛ bɛ rɛl kɛ kɛ bɛ nɛɛk kɛ bɛ kuany. Nɔmɔ a jɛn a dee kɔn lɛr kɛ nhiam wi̱c ŋuɔ̱t. Do̱r diaal tin mi dan kɔn nyieeny lo̱k kɛ ro̱dan mi dee na unite constitution thilɛ kɔn ŋuɔ̱t mi thilɛ jɛ how dee la wi̱c tɛ government. Government tuɔɔk kä ŋuɔ̱t. Okay. Government tuɔɔk kä ŋuɔ̱t. Ci ŋuɔ̱t tuɔɔk kä government. Government tuɔɔk kä ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t ci kɛn tuɔɔk kä government. Government a jɛn tuɔɔk kä ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t kuël kuën ni government. That's why thil kɔn mal lo̱k kɔrɔ näk na ro̱diɛn diw na kɛ buɔth. Ku thil ni lɛt kɛ kui̱ nath ku thil ŋuɔ̱t mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kä thil ram ca kuany kɛ election because there is no ŋuɔ̱t. Nɔmɔ ɛn i̱ ŋuan ci kui̱c. Emotion cɛ bi naŋ, cɛ kɔn bi naŋ, cɛ kɔn bi luɔk. Kɛnɛ idial kua appoint ɛn bi la rɔ nɛ, congratulation, Mister President. Kiɛ ba ram ya appoint, congratulation. Kuran congratulate. Congratulation bɛ ki wä ci ran duɔl lat. Ci path duel gɔr kä mi ci gɔr kɛ run diaal. Ci campaign ca ji̱ kuany. Congratulation. Ko you work for it. Governor kɔn kuany kä South Sudan ci ŋa̱c ci work for what? Te campaign ci kɛn la. Commissioner tin appoint ciaŋ kiɛ campaign kɛ kui̱ kiɛ campaign ba ran kuany kɛ election. MP ni kɛ state ci kɛ campaign ku ne ba ran jiök congratulation. National MP ci kɛ campaign ku kɛ state ni kiɛn kɛ kan ni kiɛn ku ba ran lɔc kɛ Juba. Ca la. Nɔmɔ mi ci raan kulɛ path and then ca ji̱ naŋ kɛ tet kua ca ji̱ hire, ca ji̱ kuany, ca ji̱ hire ku ruac jɛ lat di campaign kɛ run diɔk ki run da̱ŋ rɛw. Ca liŋ ci nɛy ŋuan ci kɛ gain, cin bo̱o̱r ci nɛy di your opponent ci kɛ joc, ca ji̱ kuany. Ba raan kul jiök congratulation, ko you work for it, you deserve it. Ca ji̱ hire. So mi thil ŋuɔt, thil election mi dee lat. There is no way mi dee lat congratulation kä thil ram, thil campaign ca lat. Ɛ ɣöö ba ji̱ appoint kä television ti kɛ liŋ yɛn Salva Kiir ti kɔrɛ. Lɛt ji̱ ti jiɛk bi ruut kɛ ku bɛ kulɛ ŋɛth mu lat ben ciɛŋ kɛl bɛ kam ji̱ ko jɛn ti ni ŋuan kɔ Salva Kiir kɛ jɛm. Cäŋ dɔl tɔk ni dial tɔk dɔl. Criminal mi dɔl tɔk. So that election mi lat kä South Sudan without constitution. SPLM point ɛ violent movement. Ɛ violent political party. Thɛrɛm tɛth lɔcdɛ kɛ SPLM kä do̱ri 64 kiɛ more. Ni di ŋuan lo̱k SPLM ko criminal political party. During the war and after the war. Kɛn kɔr thuk rɔ dan ka tuɔk kɔr ci jɛn näk nath. Kɛn näk nath mi dan during the war yi nak jɛ la bɛ jɛ la kɔr kɛpɛ bɛ nɛy dɛ te kap kɔr. SPLM ca ciɛn ji̱ South Sudan. So kɛn bikɛ lɛt ko bikɛ exit bikɛ jiɛn ko ci wec kɛn thɔl. They fail to govern. Thilɛ government structure mi ci kɛn establish. When they lie on their television kiɛ kɛ media kiɛ the so-called clubhouse, la wi̱c ku kɛn ku la ruac kɛ gek ci kɛn go̱r bi na ruac kɛ media ruac na kɛ jiöth kiɛn. Kɛl mɛ cɛn dee participate in ni ŋuan kɛn a yɔr kɛ wi̱c ben clubhouse cɛ jɔ nɔ. Ɛ system Juba ku kɔn a keep kɛ jiöth kiɛn. Ci na ana wi̱n a jɔc bi na visible kɛ media. Why bi na ruac kɛ jiöth kiɛn? Kɛ clubhouse point ci public kɛ private along. Ba ku lo share jɛ ba capital dɔŋ ci na ruac kɛ 4 hour kɛ 1 week ago. No, cɛn dee participate in. I don't like it. Ku ci kɛn go̱r ba nyin kɛn lat ba, because kuana la confuse, kuana la blindfold, ba ruac. Criminal de ruac de liŋ bi tam wee thi ruac ilat kɛn ŋu. Kua guic kɛ ni la bek ba cɔl kä cɔw ni nɛnɛ kɛ ɛk fɛ ni kɛ cuäär, how de kɛ liŋ. Tha̱a̱ŋ in kac kɛ raar ku ka̱n raan kɛn a jɛ guic ni ŋuan cin ciön in luŋ a lat. They like kɛ social media ku thil kɛ lɛt. And then mi ca raan mɔ ilat bi ruac bi kap cuɔ̱ŋ bi loc kɛ jiö. Mi thil ilat bi ruac bi kum bi criticize. Ko ji̱n wec kua lat lɛ jɛ kɛ jɛ mɛ ku mi ci kum criticize too much kiɛ Salva Kiir criticize. Ti thin kɛ run diaal a wu la wi̱c kɛ damage. Ba jɛ dhil go̱r, ba jɛ cool down kɛ position bi loc kɛ jiö. So Clubhouse puɔ̱nydɛ ɛ wee mi ni di ŋuan thin kɛ ji̱ regime ku kuana lɛ control kɛ media ku bi na wä ruac kɛ private. Gɔani social media, gɔani Facebook ku ba share ba liŋ ni wä kiɛ. We don't need to go to the so-called Clubhouse. Cɛn dee di thin. Ta ɛn ga liŋ, but cɛn dee participate thin, but I think I don't want to go there. So mɛ la dee walɛ SPLM Al Qaeda of South Sudan. Tam dee trust. Al Qaeda of South Sudan. Ɛŋa dee mɛ vote kɛ criminal political party? Can there be an election without government in South Sudan? Tëëkɛ election mi di lat kä South Sudan without government. La kɔn create government kiɛ la kɔn lat election. A lat election kɛ them without government kiɛ la kɔn create system cɔal government, which mean bɛ wec bɛ dhil tekɛ ŋuɔt. Government bɛ kɛ ŋuɔt. Ci ŋuɔt bɛ kɛ government. Ku ŋuɔt jɛn government create. Wec mi thilɛ ŋuɔt. Ni la yieth kä ro̱diɛn kɛ run diaal ni mëë kɛn kɔn kac kä buc. Ɛ yieth kɔn kɛ jalabä, yieth kɔn kɛ rɔ thuk duël ɛmɛn tamɛ yieth na kä ro̱diɛn. Mɛn dee na lɛ unite ɛŋu? System anti-democracy. Do you think dee na unite? A Republic of SPLM kɛ anti-democracy system. Duŋdiɛn anti-democracies. Therefore, thilɛ system mi dee kɛn ɛ establish mi fair system mi ba nhɔk ɛ South Sudanese. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ anti-democracy. Am ci loc under Salva Kiir anti-democracy. Democracy people choice. Min go̱o̱rkɛ ɛ people ba dhil a lät. Ɛn raan bɛ ruac kɛ anything criticizing the president kiɛ other tribe, as long kɛ my youth ruac kɛ thokdɛ. That's the freedom of speech. Jɛn go̱o̱rkɛ. Ɛŋu dee na threat? Kuäär ba dhil criticize, governor ba criticize anytime. Ku kɛ employees kua ya yɛrɛ kɛ tet ku nɛ mi ci kɛn service deliver gua, all the services in the can deliver gua, which mean bi na tekɛ kori, bi tekɛ criminal in one, which you kɔn. Mi guic kɔn weth gua̱th mɛ thil kuäär ni pal kɛ. Cäŋ mi gɔaa la ba ji̱ criticize, na, you know, your opponent kä ŋa̱t kä other political party, ba ji̱ criticize. Ŋi̱i̱c jɛ politic bi ruac la wä ti road. Kɛ political party mi cɛ dee yɛn la di mi gɔaa cɛ dee nhɔk. Cɛ dee moc kɛ, cɛ an dee moc credit. You have to turn against that person. Think about a Republican kɛn Democrat kä United States. Tam Democrat tëë lead. Look at kä media kä Republican kiɛ kä parliament kɛn control. Ɛn ɛn tëë alat mëëdan kɛ Joe Biden mëë tëë kä control kä House. Ca riwdiɛn tam kua kä nyɔk block. Ku cikɛ tëë kä power kä House kɛ majority. Jɛn system la go̱o̱r kɛ ni ciaŋ ku any party, ruling party, bi dhil te opponent. Mi bi criticize, mi tëë kɛ lead. Ba kɛ criticize, failure ni yieth na all this diaal kɛ image diɛn. Ba kɛ lat kɛ mi la kɛn campaign, ba wee nɛy ti cikɛ fail, they fail this, cikɛ na lät a gɔaa, thil create, thil job kɛn create, kɛn kɛ cuer all this. Then wee lat na ŋuan kɛ job imong democracy, freedom of expression, bi raa ruac kɛ wi̱cdɛ. As long ci my youth, they don't like. Yɛn wa kuani ŋuan kua näk Juba kua threat. Yan kɛ kɛ nak kɛ. Ku they ti kɛn tolerate ku nɛ ba criticize. And then you call it democracy. Ɛ riwdan kɛɛliw cieŋ kɔn kä weth. Ɛ tɛth lɔcdu, ɛ di Joe Biden di kueth. That is a democracy, freedom of expression. Kä United States tëë kä law. Ti wä constitution diɛn. As long ki ma use ruac kɛ thok du ca yɛn kuɔth ni kuäär ɛ guic liŋ ji̱. Dee jiök, okay, thank, dee liŋ ni jɛ. Cɛ dee la duɔ ya, cɛ dee jiök, yɛn a dee jiök yɛn jɛ. Thilɛ jɛ. Di lɛl kä Juba. Thilɛ jɛ. Kä ni diaal cieŋ kä wɛth gua̱a̱th ɛmɛ cieŋ wi̱i̱ ti tekɛ government. Why bi system mi näk dhɔrun bi support? How do you Salva Kiir support? Ko Salva Kiir ci symbol of democracy kä South Sudan, a symbol of anti-democracy, a symbol of corruption, a symbol of tribalism, a symbol of killing. How did he support? How did he campaign on behalf of Salva Kiir? So nɔmɔ jɛn topic latdä. Kɔn dhol ji̱ keny dhɔran kä ka̱n ni kɔn rɛy lɔɔkä bä wä kä Pangak wä kä Western Nuer. Ka ti cua kɔn moc kɛ buar bi yɛn na lat ka̱ny i̱ tëëkɛ election mä lat kɛ. Election ca lat kɛ wi̱c mi thil ŋuɔ̱t, wi̱c dan thil ŋuɔ̱t. Wi̱c mi yieth do̱rɛ do̱rɛ kɛ do̱rɛ dɛr wi̱c. Thuk duël diaal yieth na. Kɛ mɛ wi̱c mi tekɛ mɛ na yieth na yieth. Bɛ do̱r jiɛn wä ni wä gaat ni tɔ wä pek ɛn wä kiɛn. Kä thil ni single na in la mi jakɛ. Kɛn ni kual use the so-called government kuin support. Wɛ nak Nuɛri tɔ tɔ kiɛn nak Diɛŋ kan tɔ nak Anyuaŋ tɔ. Wɛ kan of gaat kiɛn. Ɛ Salva Kiir mo leni kɛ mɛ tɔ ni wɛ nak Nuɛri kɛn than Diɛŋ kan ni ti nak kɛn jɛ. A dit i̱ cɔl i̱ ti kɔn government. La lat kɛ wi̱c mi tekɛ government. Ɛ mi wi̱c mi tekɛ government mi tekɛ law. Mi ti Salva Kiir kɛn nɛɛkɛ dee kɛ yɛn kɛn diaal after cikɛ thok. Cua na moc kɛ buar bi yɛn campaign kɛ ram mi ci yɛn näk. Gaat Nuɛr diaal ti yɛn näk Juba tëë ca yor yiëë tëë ca waŋ. Ci Salva Kiir näk mɔ. Mɛ dee lɛ gɔaa today ku Salva Kiir wut mi gɔaa ku lɛ gɔaa ni ŋu. Ku ci lat jek ci yio̱w ji̱ ŋuan ci jek through looting. Ku lat Nuɛri jɔk. Bɛ ku lɛ cɔl ji̱n wut mi gɔaa wi̱i̱ yɛn duɔl yɔ. You doing good. Mi ci kɔ pɛth dɛ kiɛ cieŋdɛ. Ku lɛr jɛ na liŋ cɔl na la na cɔl. Ŋak kä go̱o̱r yi cieŋdɛ kɛ weekend. La jeli la wä la piny la te tɔ la wä la piny la gui̱n cien dɔŋ wi̱i̱ kut Kuɔth. Yɛn kuk la pua̱a̱r kɛ jɛ ma wä Salva Kiir bi na bööt kɛ jɛ jɛn the best. Nuɛr mi lar ɛ Salva Kiir bi na bööt kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca wi̱cdɛ kɛnɛ lɔcdɛ ca kɔk ɛ yio̱w. Nuɛr mi kɛ campaign kɛ Salva Kiir on behalf of Salva Kiir, wi̱cdɛ kɛnɛ lɔcdɛ ca kɔk ɛ yio̱w. Nuɛr mi lar ɛ Salva Kiir jɛn the best. Cɛ riaŋ through looting. Ala wä tëëkɛ ti nyi ŋuan kɛ cuäär. Kɛnɛ wä tëëkɛ ti nyi ŋuan ko cɛ Nuääri cɛ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ti nyi ŋuan ko näk kɛ Nuääri luc kɛ Nuääri. Ko ca moc kɛ yio̱w ko you doing good. Ɔ te ni kɛn diaal kɛ lat ɛ thiaani kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni diaal kä Naath News Network. Ban jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Lɔ ti ram jɛ go̱o̱r mi nan dɛr ben cɛn bi allow. I'm very sorry ci ben ni gua̱a̱th ku ba show pɛkɛ. Lɔ ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Lɔ kɛn latdä ɛn walɛ wurɛ nɛ cɛ gua̱a̱th ku tëë nɛ bi campaign. Lɔ Nuɛr la Nuɛri ku campaign wi̱i̱ Salva Kiir ba kuany. Cua na moc kɛ buar yɛn ji̱ yɛn White Army. Nɛy rɔ cakɛ go̱r lapɛ ka warning, we don't need you here. Cua campaign nyɔk. Otherwise bi ni action bi ni youth. White Army cikɛ den bööt kɛ Salva Kiir. Mɛ tɛɛr mɛ yieth kɛ regime Salva Kiir ɣöö gaŋ kɛn rol Nuɛri. Ku South Sudan thilɛ government. How did Salva Kiir ɔ tɛn nyɔk nɛnɛ bi na campaign rol Nuɛri? Ci yɛn ɛ luny na Uganda. Darfur, Damsria, ci yɛn ɛ luny na. Nhɔk tëë Nuɛr ti nhɔk. Nhɔk ni Nuɛr tin kual use against the Nuɛr. Mi ci use loŋ yɔ bɛ yi pal fɛn. Ram diɛn peny ɔ kɛ use mi niw. A jɛn game kuɛl play. Ŋiɛth cɛ go̱o̱r ba kɔk yio̱w. Lɔc cɛ go̱o̱r ba kɔk yio̱w. Ko kɛl bi ŋa̱c, very repeat, very important. Ŋiɛth mi ca ji̱ moc kɛ yio̱w wi̱cdu bi rɔɔdu change. Mi ca ji̱ moc kɛ yio̱w bi rɔɔdu change. Bi rɔ connect kɛɛl. Bi la̱t ni min nhɔakɛ. Bi la̱t ni min gua̱a̱ bi yio̱w thi̱n jɛn bi la̱t ɔ. Ku bi yio̱w ŋuan bikɛ expect ko dɔ̱ŋ bi ben ŋuan. Bi jɛ ikam 5,000 dɔ̱ŋ bi, oh, I think ŋuan lät bum ba mu dɔ̱ŋ ba 10 to 15,000. La wu lɛt kɛ gain mi bi jek la wu personal gain ku ca brain du kɛnɛ lɔcdu ca kɔk. Mi ciɛ go̱ri bi system bi lɛ thin kɛ ni wä ca idɛ mi kɔk kɛ system mɔ. Think about ni ciaŋ kɛ Nuäär ti ca näk regime. Think about cluster bomb ca lät kä kɔn. Uganda national army ca jiäk kä South Sudan against the Nuer. Dam 3 kɛn luɔ̱ny kä Unity State in nakä nath lɔŋ. But ikɛn kur luɔl kɛn jɛ. Nuäri cakɛ luc kä Jubɛ, cakɛ yuɔr kä Naal, cakɛ waŋ kä Jubɛ. Ba evidence kulɛ destroy. Thɔr biɛlikiɛn cakɛ tow. Ca yuk kɛn kan kä bank account. Ti kiɛn cakɛ kan. Dhor kiɛn kɛn mɛk di kan la ni wal cakɛ kan. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ thuɔ̱k. Today ɛŋu dee change lɛ mɛk? Ɛ mëë dan ku campaign against Salva Kiir cɛ Nuäri näk. Today you are campaigning on behalf of Salva Kiir ko jɛn the next president. Bɛ na bööt kɛ jɛ. What is the turn? What is the change? Ɛŋu the turn? Ɣöö ca ŋi̱eth ca kɔk kɛ yio̱w kɛnɛ lɔcdu. Thilɛ wee dɔ̱diɛn. Thilɛ ri̱i̱th dɔ̱diɛn mi ri̱i̱th Salva Kiir nhɔk jɛ dhin ɣöö ca gɛɛr ɣöö ca ji̱ kɔk kä ŋi̱eth kɛ yio̱w kɛnɛ lɔcdu. Ku ŋi̱eth kɛ lɔcdu mi ca kɔk kɛ yio̱w bi dhil jiɛn bi wä jiök. Ku tëë jɛn ɣöö kɔn kɔk kɛ piny. Bi ci guic la jɛ ko̱r cɛ go̱r. La ruacɛ guukä. Ruacɛ mɛ ruac ni ŋi̱c ji̱ Jubɛ. Ku ca ŋi̱ethdɛ kɛnɛ lɔcdɛ ca kɔk kɛ yio̱w. Ji̱n kä rɔaadu dee Nuäär ti cuc. I̱ bi wä riaŋ ni ji̱n. Ci di pɛr kɛ gua̱a̱ni liaadu. Dhini bi ciɛ mo̱o̱r ti ŋuan bikɛ cuc. Kɛ kui̱du kuni ŋuan loc kä Jubɛ kɛ bikɛ Nuäär ja cuc. Kɛ bi min cuc kɛ Nuäär bi lat bi yio̱w kulɛ jek kɛ jɛn kual go̱r jɛ Jubɛ. Salva Kiir. Ɛn ni am nhɔk Salva Kiir. Dakɛ Nuäär ja cuc. Wee cuc kɛ Nuäär rɛw ni jɛ. Mi la liŋi wunɛ do your homework. Mëë yi̱n a kɛ luŋ a cuk kɛ nɛ Salva Kiir kɛ nɛ Riɛk Macar. Ci Salva Kiir cɛ nɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Wia yi̱th kɛ nɛ Riɛk Macar. Cɛn a gɔr a guath mɔ. Ɛn yi kun nɛn kɛn the same people lɛ kap na ko̱r ci kɛn lo̱c, ci kɛ lo̱c lɔŋ cu lɛ ni campaign jɛ lɛ kɛɛl. Te näŋ na baŋ ca nɛ ria näk kani. Ta duni campaign kɛ lɔŋ cuk jɛ lɛ kɛɛl. Nɛ Riɛk Macar kɛ nɛ Salva Kiir. Kä kɛn thuk na mɛ thar kɛ thar. Wuni ni ciaŋ. Ram mi lɔc yio̱w, ram mi wi̱i̱ yio̱w. Lam ja guic all the time rɛy ruacdɛ. Ko la ram mal a ciɛnyɛ la poth ci la mal a ciɛnyɛ ko ja yio̱w jek ah. Bɛkɛn win ba ŋu jek thin ka te thin ka dun diaal. Ku kur rik dan mi kɔn Nuääri tik Nuääri ci riaŋ kɛ riaŋ Nuääri. Ci kɛn go̱r riɛk bi thuɔ̱k ku thil guäp raan yio̱w jek thin. Nhɔk kɛn ɣöö Nuäär bikɛ cuuc bi yio̱w kulɛ jek. So ɛ business kä tha̱a̱ŋ Nuäär ti te lɔc. Yio̱ni kɛnɛ ŋi̱eth yio̱ni. Ɛ business kä kɛ ci kɛn go̱r ko̱r cuc Nuäär bɛ thuɔ̱k. Ruacni kɔn kɛ thoŋ Nuäär kɔn diaal. Kiɛ jäl kɔn a dhɛ Nuäär mi ci kɔn jal kä buluk kiɛ na jɛ kä event. Loc kɔn kɛnɛ ŋi̱eth kɔn ci kɛn wä kɛɛl. Piny rɔɔdɛ ciɛn ci ta̱a̱ Nuäär mɛ wal. Kuän ca la dhɔt ni diaal. At this time. Ku yio̱w kɔk kɛn kuän. Alo mi juic lath kä yio̱w. It mean ji̱ wi̱c lath kä kuän. Ku yio̱w ca kɔk kuän to kɛ meaningless. Mi ji̱ wi̱c lath kä yio̱w, wi̱c lath kä kuän. Piny ci rɔɔdɛ ciɛny. 20% cuɛ kɛ kɔn ciɛny. Bikɛ nɛy dak dak tin bi nɔmɔ bi pɛl kɛ gua̱th ɔ bɛni. So ni yuŋ wan lɛt iku bä ŋu jek thin, bä ŋu jek thin. Ro Nuäär mɛ dan ci lɛt ku bä ŋu jek thin, lɛt iku kui̱ wec. Wi̱c rɛŋ wä ko̱r bɛ ko̱r bɛ tɛɛr bɛ naan näk kiɛ rɛŋ bɛ näk ley bɛ guɔ̱ɔ̱r bɛ näk kiɛ guic kiɛ mök. Ci ka cam ji̱ dhɔaariɛn kiɛ gɔlɛ. Ɛ wec kɛ liw. Ŋakɛ cɛ guɔ̱ɔ̱r näk, ŋakɛ guic näk. Ŋak kɛ mäk da̱r wä cɛ kɛ näk. Bi nɛ diaal kɛ cam. Lɛt ti kɛ kui̱ wec. Kä politic. Ɛ ti kɔn thi̱n right now kä South Sudan. Cikɛ lɛt kɛ kui̱ wec. Kiɛ kui̱ community kɛ lɛt kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö di ka̱n kä kuany kɛ tet. Ca ka point on us kɛ bikɛ na ben cam. Jɛn kul guiy thilɛ duel wal, thilɛ caari, insecurity, can improve. Thilɛ lät they can create, they don't know how to create job. Kɛ thilɛ yio̱w, ca yio̱w cam kɛn. Kɛ lät government cikɛ nɛy diaal dee wä thi̱n. What about ram kɛn gɔ̱a̱r? Dee wä lät kɛ office i̱di? Dee company dee kɛ create. Sanitation company dee yio̱w dee la thi̱n. Dee car dee piny dee ra clean. Dee na hire te ji̱ wär ji̱ caŋ da. Nɔmɔ job. Dee nɛy dee kɛn gɔ̱a̱r dee kɛ wä thi̱n. Manpower. Yɛn kä kulɛ lɛt ɔ? Nobody. So yɛn dee lar kɔn nɛy diaal tin ci kɛn ku kɛn campaign again on behalf of Salva Kiir kɛn diaal. Ama cikɛ nɛy ti dee support mi lät kɛn ɛ wrong. Nuer community tëëkɛ cuakɛ Salva Kiir. Mi ci Salva Kiir support tëëkɛ cuakɛ Nuer bä kɛ ji̱ Nuer. Ɛn Nuer mi ku Salva Kiir support tëëkɛ cuakɛ Nuer. But that is the reality. Mi ku Salva Kiir support tëëkɛ cuakɛ Nuer community. Ku Nuer tëëkɛ cuakɛ Salva Kiir. So ci lɔcdä tɛth ɛn i̱ banɛ jiɛk cäŋ dɔ̱diɛn. Alo bä kɔn moc kɛ two music wukɛ thuɔk i̱ yɔ. And then banɛ cu tɔ̱ɔ̱c. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the love in that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Production Pro. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tut Lam Music, Zayla Production Pro.